Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, baadiŋ forum moolu, Mane Jonkende Fala, UDP Political Bureau Forum. Baadiŋ forum moolu, ŋa ali kontoŋ, Mane Jonkende Fala, UDP Political Bureau Forum. I ka faniyaa kanatee daameŋ, i ka seytaanoo malundi jee. Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ. November karoo tili 26, talaata luŋo, 2019. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ, Bakary ka bondi ɲoo to. UDP la Baay Faaloo, Seexna Seex Usein Daabo la Seex Ibra Faaloo. Foloo foloo, Mane Jonkende Fala dunkewolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu baake, ŋa ali jayi. Ŋa jiki baa fanaŋ soto ali to, kaatu m be ali foloo kaŋ ne. Meŋ keta ɲiŋ tili fula saboolu kono, m be ali foloo kaŋ ne, m be ali bee lamoyi kaŋ. Meŋ keta, a munuu maŋ ɲiiɲaa, ali ye a dadaa ɲaameŋ, aniŋ moolu fanaŋ naata naa foroyaa ɲaameŋ, ka boloo sayiroolu ke, wo ka ke Mane Jonkende Fala dammaa le to. Bari meŋ kontaanoo warata a bee ti, m bee la alifaa, Samori Ture diŋo, Seku Ture diŋo, Alifaa Ture mamariŋo, Samori Ture mumuriŋo, Sona Kamara Tulumuto. Meŋ keta n kotomaa, n Famara Ture ti. Biriŋ a tiɲaata, dindiŋ kundaa, dindiŋ keebaalu wulita, i ye a bee dadaa fo a ɲanta dadaa la ɲaameŋ. Dindiŋolu fanaŋ naata naa soŋ i la tiɲaaroo la, i ye fansee tuubi sayiroo ke. Yaamarilaalu naata koteke, i ye yaamaroolu ke. N kotomaa n Famara Ture funtita naŋ fanaŋ, a ye dindiŋolu la dookuwo ɲiimaa, a ye a yitandi le ko i ye dookuu kendoolu meŋ ke. Wo ka moo dindiŋolu encourage le puru i kali kuu kendoo kata i ka a ke. Woto n koto n Famara Ture, m be i tentu la, m be i jayi la i la wo kumakaŋ ɲiimaa la, i ye wo tentu niŋ jayiri ɲiimaa meŋ dii wo dindiŋo la wo dookuu kendoo la. Aniŋ Mane Jonkende Fala dunkewolu bee, ali ye meŋ bee kata ɲiŋ kuwo kono fo a tebenta ka a yitandi ko, ntolu la ɲiŋ forumoo, moo macoodiriŋolu le be jee. Moo maŋ tambi mistake la, bari niŋ mistake keta a ka rectify le. Anduŋ meŋ mistake taa, a buka balaŋ a la mistake la. A ka ke Ala la misilime kendoo ti, a kana soŋ a la mistake la. A si moo bee boloo seyi. Ŋa muru miraŋ kiliŋ kono, ntolu ye a bee miraŋ kiliŋ ne. Ali abaraka baake Mane Jonkende Fala dunkewolu. N koto n Famara abaraka baake, kotokee Lanka Sonkonkee abaraka, n barindiŋo Aja Mama Sonko, Aja Safiyatu Jaabi, ŋa ali bee kontoŋ, ali tolu ŋa ali kontoŋ la. Sawula Dembo, m buka lafi a kontoŋ la fo la baake. Bari Sawula Dembo Siise, ŋa m baamaa kontoŋo dii a la, ŋa ali bee kontoŋ, ali abaraka baake. Mandi Mori fanaŋ, m barimmaa dimmaa, ŋa a fanaŋ kontoŋ baake, ŋa a tentu, ŋa a jayi. Baay Faal dindiŋo, a ye a fo n ye ko a be biisiriŋ ne. A ko a be jamfariŋ ne, a be biisiriŋ ne, bari biriŋ a bi taa, a ye moolu to, a ye moolu fo n ye le mennu ye a loŋ ko wolu bee be looriŋ jee le Bambandiŋ. Anduŋ Mane Jonkende Fala be wo le ɲaama. So, ali abaraka baake, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, n kontaanita ali la kuwo la baake, ali noo ka ŋaaɲa ali la le fanaŋ. Ali abaraka. Abaraka baake, n karamoomaa Jaabi Gassama, 7702. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ m bota wo to, hani kabii janniŋ m be futa la bii kacaa kono de, m be ali murundi la n na kacaa doo kaŋ nuŋ, komi ŋa meŋ faale nuŋ APRC kuwo to nuŋ. N ko hani kabii n si sabaroo niŋ muɲoo lafaa. Because ɲiŋ meŋ keta, mennu ye a ke APRC-nkoolu kono, APRC hakkilintaŋolu loŋ. Bari hakkilimaa jamaa le fanaŋ be APRC kono. UDP fanaŋ, hakkilimaalu be n kono, bari hakkilintaŋolu be n kono. N ko niŋ kuu mu kundimoo, niŋ a bi naa kendeyaa la, a ka dimi baake le. Tooɲaa le mu, meŋ ka jambati ka a fo ko sanji 23 m be kuwo koleyaa bee kono. Ŋa niŋ i bondi fanaŋ hani kabii m be koleyaa kono, hani a maŋ baŋ ne, wo le ye a tinna. Ŋa ɲiŋ bee fo, doolu ye a understand, bari jusoolu maŋ soŋ. Bari bii niŋ ali ye i lamoyi Isufa Daabo la programoo to, biriŋ a ye APRC la député diyaamu la communiqué ti, ka a ɲininkaa meŋ keta ɲiŋ dulaa to. Niŋ moo wo moo ye i lamoyi a la, i maŋ a lamoyi niŋ jusoo la. APRC la deputy spokesperson, a diyaamuta very gently, a diyaamuta ko he is democratic minded, a diyaamuta ko he is civil right minded, a diyaamuta ko he is a human right minded, a diyaamuta ko freedom of expression minded. A diyaamuta ko he is matured minded. A ko a ye a moyi le, a video doo fanaŋ je, doo be a video kaŋ, wo be looriŋ motoolu kaŋ ka a fo ko ɲiŋ musoo ye APRC-nkoolu le neŋ, wo le ye a tinna ɲinnu jiita a nooma ka a kelendi. Bari a ye meŋ yitandi a ko, hani niŋ a tara ko wo musoo ye i neŋ ne, musoo le mu, itolu kewolu maŋ ɲaŋ na jii la ka wo kelendi. Hani i maŋ ɲaŋ na i joo la a la faŋ, i ɲanta tambi la le i ye taa. Because musoo le mu, buloo maŋ ɲaŋ na laa la a kaŋ. Wo kumoo diyaata baake le. Wo kumoo kuma timeyaariŋ baa le ti. Kewo meŋ sonta ko, hani musoo ye i neŋ bedoo kono, wo kana a tinna ite ye wo nendiroo faŋo seyindi a la sako i ye i buloo laa a kaŋ. I ye a je le, so Gambiyankoolu, i ye a je niŋ ŋa a domaŋ, tentendiroo niŋ i maŋ a domaŋ domaŋ, i buka kesoo niŋ fuufulee bo noo ɲoo to. Tentendiroo i ka a domaŋ domaŋ ne. Fuufulee doolu ka joloŋ, bari doolu ka kubulu santo le. I buloolu be wolu kiliŋ kiliŋ copoti la jee. Bari niŋ i ye a kaŋ faatoo tenteŋ, doo be jee ka kesoo niŋ fulewo fayi le. Ɲiŋ ye diyaamoo meŋ ke Isufa Daabo ye, a ye kuma kende baalu le fo, a ye maturity le fanaŋ fo, anduŋ a ko a ye a kuwo denounce le, a ye a kuwo bayi le. So bari ate la wo diyaamoo, niŋ APRC executive fanaŋ ɲiŋ lookuŋ fuloo kono, i fanaŋ funtita naŋ i diyaamuta ɲiŋ kuwo la, i niŋ a la ɲiŋ maacita. Woto m be a je la ko reconciliation o bi naa kaŋ Gambia kono, m be ke noo la kiliŋ ti le. Because hakkilimaalu kumaasita ka seera ɲoo la. Woto baadiŋ Gambiyankoolu, UDP student wings, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali ye sinfaa daa meŋ taa. Anduŋ ali ye ɲiŋ sinfaa daa meŋ taa ɲiŋ problemoo to Yundum, a maŋ ke doroŋ ali ye wo sinfaa daa meŋ taa jee. Bari nte Bakari, ali ye n asoo ko, UDP, hani ntolu taata fo n korita, m buka taama noo, ali be UDP balundi la le. Woto m be duwaa la UDP student wings ye ko, Alamaa ali Tallaa Mansoo ye ali so siimaayaa, baa niŋ jaata kendeyaa la, aniŋ harijee firiŋo niŋ tankoo niŋ suturoo, ka ali sabatindi ɲoo kanoo la aniŋ kambeŋo aniŋ hakkili yiriwaa. Allahumma amin. So, baadiŋolu, niŋ wo bota jee, saayiŋ n si naa duŋ kacaa kono. M be kacaa foloo la daameŋ, wo le mu Ibrahima Sankare. Peresidaŋo la diyaamulaa doo, kaatu ntolu la ɲiŋ peresidaŋo, ate le ye diyaamulaa jamaa soto duniyaa mansakewolu bee ti. Kaatu United States America jaŋ, wolu la federal government press secretary, wo dammaa le mu, wo le ka diyaamu mansakundaa tooyaa, press secretary. Ntolu ka a fo le ko Minister of Information. Bari ntolu ŋa Minister of Information soto, wo ɲanta diyaamu la mansakundaa tooyaa la. Ŋa government spokesperson soto. Ŋa Gambia mansakundaa diyaamulaa soto, wo le mu Ibrahima Sankare ti. Mansakundaa la diyaamulaa director, wo le mu Ami Bojang ti. N ko nte maŋ a loŋ diyaa. Allahu akbar. Bari ka naa kacaa kono doroŋ, Gambiyankoolu. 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 Kabiriŋ ŋa independence soto, Jawara naata. Fo a ye a la waatoo ke jee. Ŋa ɲoo saboolu ke, doolu ka a be a ke kuu kaŋ, doolu ka a maŋ a ke kuu, fo Ala ye a tiloo baŋ. Yaya Jammeh naata, doolu ka a be a ke kuu kaŋ, doolu ka a maŋ tara a ke kuu kaŋ, fo Ala ye a tiloo baŋ. N naata ɲiŋ tili fuloo kompeeyaa. Ŋa a je ko Jawara le fisa Gambia ye diina Yaya ti. So niŋ n naata a je ko Jawara la mansayaa le fisiyaata Gambia ye Yaya la mansayaa ti. Ŋa Yaya bondi. Ŋa meŋ sayi wo noo to. Fo wo be Jawara la siloo le kopi kaŋ baŋ, fo a be Yaya la siloo le kopi kaŋ? A be Yaya la siloo le kopi kaŋ. Kabiriŋ mansakundaa la diyaamulaa meŋ mu Ibrahima G. Sankare ti, a ko moo doo meŋ ye a faŋ walanteerindi, ko a be kanna sooraloo ke la Adama Barrow ye, wo mu kaŋ jumaa le ti? Adama Barrow la support laa, Yaya Jammeh la support laa, kanna sooralaa meŋ cross carpet ta bii. Adama Barrow meŋ ka a fo ko ate ye dookuwo meŋ ke, Yaya Jammeh maŋ wo ke, wo be laariŋ Adama Barrow le kaŋ bii. A sonta ko Adama Barrow ye meŋ ke, Yaya Jammeh maŋ wo ke, wo le ye a tinna a be Adama Barrow nooma. I ko Fatou Camara la journalist sunkutoo ye wo le video, wo maŋ diyaa wo ye, wo ye wo la telefonoo taa a bulu ka a lipa. Bari itolu be wolu buloo sayi la, i be i jusoo sumayandi la. Saayiŋ, ɲiŋ journalist kambaani fuloo, jumaa le ye wolu lipa? Baawo Fatou Camara la journalistoo lipalaa fota. For something siŋaate le mu baŋ. A ko ate la taarikoo mu meŋ ti, a la legacy, sanji 23 a be Yaya Jammeh kanna sooroo. Bari ɲiŋ ne baa bonota. Dinkeeriŋ jusuntaŋ baa, wo baa bonota a la wuluwo to. Laalu ko i be a ɲiŋ ne fo juuna de. So ɲiŋ fanaŋ ka tiitari ɲiŋ ne la ko 23 years, nte le ka Yaya Jammeh kanna soora. King sa mère. Feŋ maŋ a loŋ, feŋ maŋ a moyi meŋ ka fo Yaya Jammeh ma. So ite la taarikoo mu wo le ti. I ye wo le fo, saayiŋ ɲiŋ journalist kambaani fuloo, jumaa le ye wolu lipa? A maŋ ke ko ali be i la feŋolu joo la i foota, i ye mennu tiɲaa i bulu. A maŋ ke ko ali be i compensate la. Ali be i jusoo sumayandi la kodoo meŋ na. A be bo la miŋ? Mansakundaa le be a ke la baŋ, fo a be bo la Adama Barrow la jiboo le kono, fo a be bo la Ibrahima G. Sankare la jiboo le kono? Fo mennu ye i lipa, a be bo la wolu la jiboo le kono? Saayiŋ, pour ka a je ko ɲiŋ lipari siifaa kana ke koteke, mennu ye ɲiŋ lipa, luwaa le ɲanta taama la wolu kaŋ. Fo luwaa be taama la wolu kaŋ ne baŋ, Ibrahima G. Sankare? I ye a je le, ɲolu ka Yaya Jammeh le copy. A ye a bee ɲufuru ɲufuru ɲoo kono, a ye jusu sumandiroo funtindi naŋ. A si a je ko Gambiyankoolu si i ɲaa loo jusu sumandiroo kaŋ. Because i ye a muta ko Gambia bee be hadamariŋ kodoo la, ko itolu be hadamariŋ kodoo la ɲaameŋ. Bari ntolu Bakary Tarawale, ite kodoo te nte filindi la noo tooɲaa la. A maŋ possible. Ibrahima G. Sankare, i niŋ i la boss bee te kodoo soto la ali la life kono. Moo te bo la ali bala meŋ nene be wo kodoo bee soto la. Kabiriŋ ali moo foloo, fo ali moo labaŋo, ali ye meŋ bee soto, ali ye a bee kafu ɲoo ma. A te ali bulu pour ka nte ɲaa filindi noo tooɲaa la, aniŋ ka a koyindi Gambiyankoolu ma. Gambiyankoolu, i ka siŋaate, Yaya Jammeh la kanna soorolaa kotoo, meŋ walanteerita ka kanna sooroo ke Adama Barrow ye. I ye wo le video a maŋ diyaa, wo le ye a tinna Fatou Camara la journalistoo lipa, a ye a la telefonoo tiɲaa taa a bulu. Bari saayiŋ journalist kambaani fuloo, jumaa le ye wolu buutee? Niŋ wolu la jooraŋolu be joo la, jumaa le be i joo la? Mansakundaa le be i joo la baŋ, fo Adama Barrow le be i joo la baŋ, fo meŋ ye i buutee wo le be i joo la, fo ate Ibrahima Sankare le be i joo la? Aniŋ muŋ ne ye a tinna mennu ye ɲiŋ journalist kambaani fuloo buutee i maŋ wolu too fo? Saayiŋ mennu ye ɲiŋ journalistolu buutee, fo i maŋ ɲaŋ na wolu samba la luwaa to baŋ, i ye luwaa taamandi kaŋ, i si a je sooma moo doo kana i munuŋ a la? Bari niŋ itolu ye kodoo le dii ɲinnu la doroŋ, i ye a kuwo deyindi. Sooma fanaŋ doo le fanaŋ be a ke la, i ye kodoo dii. I ka ɲiŋ kodoo miŋ. Gambiyankoolu, ali a fo Ibrahima Sankare ye resign. Nte Bakari ka a bondi ɲoo to, ko a ye resign. A ye meŋ bee duŋ ɲoo kono, ali a fo a ye ko ŋa a bo ɲoo to le. Bakari le ka a bo ɲoo to. Ibrahima Sankare, ite le ka a duŋ ɲoo to. A baraka baake n toomaa Marena. Yoo, baadiŋolu, niŋ wo bota jee, so-called political advisor Siaka Jatta. Ali ye wo Malian flaggoo meŋ wulindi boloŋ kono, aniŋ Guinean flaggoo meŋ wulindi jee. Ali ko wo maŋ ke politiki ti, Malianolu le ka i la African solidarity yitandi to Adama Barrow. Siaka Jatta, nte maŋ ite blame because ite maŋ feŋ loŋ politikoo kono. Because political advisor, wo ka ke political veteran le ti. A maŋ ke political veteran fanaŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ka lunetoo yuurandi a nuŋo kaŋ, a be musoolu juu kunkuŋo juubee la. N maŋ a fo wo siifaa de. Wo la kabiriŋ a la fondinkeyaa politikoo kono, a hakkili te politikoo kaŋ. Ate be musoolu dammaa le juubee kaŋ. Biriŋ a taata fo a buka i suutee, saayiŋ lunetoo saayiŋ a ka a yuurandi a nuŋo kaŋ. A ye ɲambikoyoo samba ɲuŋ na, a buka a ɲimi noo, bakaw dindiŋo luŋolu i ka sori wo ɲambikoyoo le kaŋ i ye a ɲimi. Bon, ate buka a ɲimi noo. Ɲiŋ te i daa kono, muŋ ne ka i bula ɲambi soŋo la, ɲambikoyi soŋo la? Siaka Jatta. Tooɲaa bee 12. Siaka Jatta, alitolu mu nimisadiŋolu le ti. Alitolu wuluuɲooyaa mu nimisoo le ti. Ali deeɲooyaa mu nimisoo le ti. Ali futuuɲooyaa mu nimisoo le ti. Ali loŋɲooyaa mu nimisoo le ti, Siaka Jatta. Meŋ be keriŋ, ali ɲaa be a la le. Bari jusu le te ali la. Ali maŋ ke feŋ ti. Jusu le te ali la, ali maŋ ke feŋ ti. Ali la wo Yaya Jammeh alikaaloo meŋ be Basse, i ka a fo meŋ ye Sellu. I ko a ye feere ke, a ye fula luntaŋo bee register. A ko a te a ke la noo because immigration officer meŋ be jee fatooto diŋo, Gambia diŋ lansaariyo. A ko Gambia la kayitoo ɲanta dii la Gambia diŋo la. Siaka Jatta, muŋ ne ye a tinna i ye wo bondi Basse, ID card dii dulaa, i ye a transfer? Because wo Malian fulaakoo meŋ wulita jee, Malianoo feŋ wo feŋ be wo tundoo kaŋ, wo maafaŋolu la. Guinéenoo feŋ wo feŋ be wo maafaŋolu la. Guinée-Bissaunkoo feŋ wo feŋ be wo maafaŋolu la. Sénégalais feŋ wo feŋ be wo maafaŋolu la. Ali lafita ka ID dii wolu la, i ye kartoo fayi Adama Barrow ye. Siaka Jatta, i ye a loŋ. Bari hame dinni te i la. Dinkeeriŋ jusuntaŋ maa le mu i ti. I baa le bonota i la a la wuluwo to. Siaka Jatta, alitolu mu diŋ kuruŋ baalu le ti. Billahi, wallahi, tallahi. Terrible. Alitolu bi naa faŋ je la Gambia kono ɲaameŋ. N silata ali kana a posinoo miŋ ali ye ali faŋ faa. Because Gambia, ali lafita Gambia meŋ tiɲaa la, ali te wo tiɲaa la noo. N si wo fo ali ye kiliŋ. Ali ka daalaa siti Adama Barrow meŋ ye Ala mansayaa banta le. Fula, niŋ a bota Subhanahu Taala bala. Siaka Jatta, niŋ ali ko ali be Adama Barrow la mansayaa coki la, a ye taa ɲaato, niŋ luntaŋolu le la. Niŋ Allahu Subhanahu Taala sonta, wo te soto la, anduŋ niŋ ali ye a forcé, Adama Barrow la ŋayiboo, aniŋ a la yankankatoo, aniŋ a la maloo, ali ka wo doroŋ ne lafaa. N si ɲiŋ fo i ye. Nte ŋa ɲiŋ taa daameŋ, wolu buka kuma i niyo la. Bari ite be kuma kaŋ salary la, ite be kuma kaŋ palaasoo la, wo le ka ite kumandi. Nte Gambia le ka n kumandi. Gambia le ka nte kumandi. Montoroo waati kiliŋ, i ka nte joo meŋ na jaŋ, montoroo waati kiliŋ. Niŋ n maŋ bututu bondi jee, ŋa a bee saŋ suboo la, n be a domo la tili saba n kiliŋ te a baŋ na, montoroo waati kiliŋ i ka n joo meŋ na. Ŋa a saŋ suboo niŋ jaboo dammaa doroŋ, ka a fura doroŋ, that's it. Aniŋ poobaroo niŋ jimboo. Tili saba naani, n te a baŋ na domo la n kiliŋ. N lafita Gambiyankoolu ye baluuɲaa soto meŋ sutiyaata wo la. Niŋ meŋ ka a fo Gambiyankoolu ye ko Bakari be Amerika, a ka alitolu duŋ fitinoo kono, Bakari maŋ moo duŋ fitinoo kono de. N ko, baluuɲaa kendoo right be ali bulu la, a ɲantoo bi jee le fanaŋ. Moolu lelu be kuntiriŋ ali ɲaato, moolu lelu be looriŋ a kaŋ. N ko, ali wo babaroo wulindi a be jee le to, i ko n ka ali ɲori fitinoo kono, saa ali a juubee fo n ka ali ɲori fitinoo kono. Bari nte ko, n maŋ meŋ loŋ nuŋ Gambia ko a be jee, biriŋ n naata ŋa wo le je. Anduŋ n lafita sayi la naŋ ne. Bari janniŋ n bi naa, ali ye wo babaroo wulindi, ali ye wo baluuɲaa ɲiimaa bondi, ali ye tara baluuɲaa ɲiimaa kono, ali ye a loŋ ko ali maŋ ke tumarankee ti, ali be daameŋ, alitolu le ye a mu jee ti, alitolu le mu jee lansaaroo ti. Ntolu ka ɲiŋ ne fo ali ye. Bari Siyaka Jaata ɲolu, palaasoo le ka wolu diyaamundi. Kodoo le ka wolu diyaamundi. Ntolu Gambia la ɲaatotaa, Gambia la fansoto, Gambia la fisamanteyaa, wo le ka ntolu diyaamundi. Niŋ nte ŋa subu kunturoo sika jaŋ ŋa a tiliŋ daa la aniŋ jabatiraŋo, yaa n ka moo jelu le miira Gambia? Siyaata le. Bari a maŋ ke n na dimbayaa ti n na suwo kono. N si a fo noo wolu ye naa ali taa suboo saŋ. Bari ŋa moo jamaa le fanaŋ loŋ de, meŋ ye a loŋ ko moo te wolu bulu tubaabu duu, meŋ si a fo wolu ye ali taa suboo saŋ. Anduŋ niŋ i be Gambia le kono dammaa, i maŋ ke minister ti, i maŋ ke director ti, mankasina baalu te i bulu. A domoo ka koleyaa jamaa le bulu. Wo le ntelu bula diyaamoo la. Siyaka Jaata ɲolu be luntaŋ register la bankoo kaŋ. I ka luntaŋolu le register, niŋ police meŋ buka ID dii luntaŋolu la, i ye i bondi jee, i ye i transfer daa doo to, i ye doo sama naŋ jee, i ɲoŋ denkuruŋo, meŋ se Gambia fenke, kaatu itelu la ɲiŋ kalifaa jooriŋo. I la ɲiŋ kalifaa jooriŋo meŋ ye a loŋ ko a buka ntelu telefon biloo faŋo joo noo. Siyaka Jaata la kalifaa joo buka ntelu telefon biloo joo noo. A ka a fo president's advisor. I ye muŋ ne loŋ politikoo kono? Fo ite se moo advice noo politikoo la, a ye taama wo la, a ye succeed, moolu ye ɲaŋato, i ye buuɲaa niŋ horomoo dii a la, i ye kiliŋ basaa a nooma. A bee baloo mintoo le. I ye a loŋ Siyaka Jaata ite beteyaata meŋ ti, ka i pempeŋ concrete box o to niŋ moolu be concrete koo la. A baraka baake World Boss, a baraka baake Juju Ten. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, hani kabi koteke n se muru naŋ ka a yitandi ali la ko ɲunu ka Yaya Jammeh le maaɲaa kopi. Ali lamoyi peresidaŋo la baŋ, a ka laahidoo meŋ dii basenkoolu la. A ko a be pooroo le loo la, pooroo, a be wo le loo la Basse. Tuloo meŋ bika naa la Sinna Gambia, m maŋ a loŋ fo oil tankoolu le bika wolu samba la Basse maafaŋo la, wolu be ke la ɲaa, m maŋ a loŋ. Ante, m maŋ laa wo, Gambia la wo river ɲiŋ a ye a understand. Ali a faŋ ɲininkaa. Gambia River Transport, nte be wo le kono business o kabiriŋ Lady Wright fo Lady Killel, fo Lady Killel ɲuukata. Basenkoolu, niŋ i ye pooroo loo Basse, baraalu le bi naa jee baŋ? Fo kanuwolu le bi naa, kanutoolu le bi naa jee? Faloo ka mennu siti nuŋ. Kuluŋo doo le bi jee nuŋ, i ka a fo a ye faloo. A ka wo kanuwolu meŋ siti teŋ nuŋ, maanoo ka tara jurumuriŋ a kono, wo tiyoo. Wolu le bi naa jee baŋ? Kaatu niŋ a ka pooroo meŋ fo ko a be loo la Basse, ka Basse ke capital fulanjaŋo, because ate ye a miira pooroo le ka dulaa ke capitaloo ti. Capitaloo doolu bi jee pooroo te wolu to. Capitaloo niŋ pooroo maŋ ɲoo soto kuu la. Basenkoolu, Farafeɲe birijoo ye a tinna le, Lady Wright siifaa faŋo ti naanu ali ye a koteke. N ko alitolu ye a loŋ ne, wo tumoo ntolu le ye dara i kana jee. Niŋ mangoolu, niŋ kokinaatoolu, niŋ taloolu, niŋ buruburuɲolu, niŋ m be sayi la naŋ, n ka dekkeelu saŋ ali bulu. N ka saajiyolu saŋ ali bulu. N ka cuuraay dandiŋolu saŋ ali bulu. Aniŋ jibindaalu, boloŋ kono jibindaalu, i ka sumayaa baake. Aniŋ fenkeŋolu. Saayiŋ wo kuluŋo te soto la koteke Gambia kono, kabiriŋ Farafeñi birijoo loota. Wo baareeta le, wo te soto la. So haafoolu meŋ be baadaa la, a bee taata le zéro. I ye a loŋ niŋ i maŋ bankoo loŋ, i ka kidi, i ka developmentolu ke, i ka meŋ tiɲaa, wo le ka siyaa i ye meŋ dadaa ti. Ɲiŋ Farafeñi birijoo ye meŋ tiɲaa Gambia ye, a maŋ a dadaa Gambia ye. A maŋ a dadaa Gambia ye de. A ye a dadaa duniyaa le ye aniŋ Senegal. Bari Gambia, a ye wolu fondi le totally. Gambia River Transport tourist seasonoo kono, GPTC la bosoolu ka touristoolu taa, i ye taa niŋ Trans Gambia la fo Basse. To talaata luŋo, touristoolu ka sarsee le di kilel kono from Jago Wharf, wolu fanaŋ ye taa niŋ boloŋo la. Niŋ m futata Basse, mennu taata niŋ kuluŋo la, wolu ye jii ye muru niŋ bosoo la. Mennu taata niŋ bosoo la, wolu ye bula kuluŋo la, niŋ a ye muru naŋ. Wo ka income, wo ka revenue meŋ generate Gambia kono, daŋ te wo la. M be ɲiŋ generationoo meŋ to, naafulutiyo doolu si i fansuŋ kuluŋolu saŋ noo le, i ye a ke tourist boat ti, ka touristolu travelindi ɲiŋ boloŋo la, because i ka interest a la baake le. Sako niŋ ali futata jii sewo niŋ koojiyo naanita daameŋ. Niŋ Adama Barrow ka naa a fo Bassenkoolu ye ko, m be pooroo loo la jaŋ, bari ali le bi naa jee baŋ, fo duubali talaŋolu, wolu le bi naa jee. Kaatu kuluŋo meŋ i ka pooroo loo a ye, wolu te tambi la noo Farafeñe birijoo la baa? Woto Bassenkoolu, ali miira koteke a la ɲiŋ pooroo loo la baŋ? Woto koolaa la ali be a loŋ na ko a ye meŋ bee fo ali ye sela bula fayida. Ɲiŋ be jaburiliŋ ne. A jaburita le, buwaa loŋ, a ye suboo meŋ, moo meŋ domo, wo buka domo. Moo bee buka domo de. A ye meŋ domo, wo le ye a jaburindi. Farafeñe birijoo be looriŋ jaŋ. Niŋ i ye pooroo loo Basse, kuluŋo bi taa noo woto ɲaadii le? Ŋa ɲiŋ dulaa kiliŋo le faayi nuŋ, biriŋ a ko a be Banjul niŋ Barra teemoo bila la. N ko n na pooroo bi taa miŋ? Ŋa a miira i be pooroo sawundi la, baatu kunkuniŋ taŋ jee le teema. Duŋ jee le beteyaata international seaport la. Bari a maŋ a loŋ, a lonnaa te a bala, a maŋ lafi a lonnaa loŋ ɲininkaa la, a maŋ lafi a lonnaa. So, baadiŋ URR-nkoolu, niŋ ŋa pooroo loo ali ye, ŋa a miira Farafeñe birijoo a be wo boyi la. Because niŋ a maŋ Farafeñe birijoo boyi, ali la pooroo be ke la tiya tayi dulaa le ti. Kuluŋ te naa jee, fo Barra le. Woto a ye wo fo le doroŋ kuma diyandi kamma. N ye wo fo le kuma diyandi kamma. Niŋ ali sonta ɲiŋ seleta, a siita ali toŋo to. Baano. Wallahi, ali be Yaya Jammeh ɲiŋ na tojilaa to la tili buloo. Ɲiŋ te moo ti. Ɲiŋ Adama Barrow. Alhaji Ba ye ali filindi ɲaameŋ, ko a be pooroo loo. Alitolu Bassenkoolu ye a loŋ ne ko, pooroo niŋ wo loota Basse, kuluŋolu be tambi la noo Farafeñe birijoo la ɲaadii le ka naa Basse? Kuluŋo meŋ be tambi la noo Farafeñe birijoo kono ka naa Basse, wo maŋ niidi pooroo loo la de. Wo maŋ niidi pooroo loo la. Hani ledi kilel la haafoo meŋ be jee, wo warata le, i ɲanta wo jindi la duuma la le. Because ledi kilel te tambi la noo Farafeñe birijoo koto. Lady Wright te kunna noo Farafeñe birijoo koto. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ɲiŋ kulumbaalu mennu ka bo Tubaabuduu, i ka marchandise-olu samba naŋ, waraŋ i ka tuloo taa, wolu be kunna noo Farafeñe birijoo koto, ye tambi ye naa tayi Basse pooroo to? Ali ye a loŋ ne ko ɲiŋ te ke la noo. Ɲiŋ ye a muta le ko alitolu mu saa kesoolu le ti. Ɲiŋ ye a muta le ko alitolu maŋ futa. Ɲiŋ ye a muta le ko alitolu maŋ kalamuta. Ɲiŋ ɲewunta a faŋo le la. Ali ali daa baa la kuwo to. Ɲiŋ te poori loo la Basse. Niŋ a ye pooroo loo jee, muŋ ne bi naa jee? Bassenkoolu, ali a fo n ɲe, fo kuluŋolu be Farafeɲe barijoo, saloo taki la le i ye a boyi baŋ? Waaye ali fanaŋ, ali Gambiyankoolu, ali kana soŋ ɲiŋ moo siifaalu ka naa i ka ali neŋ. Ɲiŋ ye a yitandi ali la ko alitolu maŋ kuniŋ, ali maŋ kalamuta, ali maŋ feŋ loŋ. Adama ka wo le fo ali ye ɲiŋ pooroo to. Because ŋa a miira hani Basse bankoo wuloo meŋ faata seruŋ, a kuloo ye a loŋ ne ko niŋ i ye pooroo loo, seaport loo Basse bii, ɲiŋ kuluŋolu te naa la noo jee fo niŋ i ye Farafeɲe birijoo boyi. A maŋ tooɲaa fo. A ka ali neenee le, a maŋ a muta ko ali futata, a maŋ a muta ko ali kalamutata, a maŋ a muta ko ali jarita feŋ na. A lafita ali tamu-tamundiŋ na le doroŋ, fo ate lafita daameŋ na, niŋ a futata jee doroŋ, a ka ali ye ko ali la kuu be ali faŋ bulu. Niŋ i ye UDP jamfaa, hani Ala be a jamfaa la le. So, baadiŋolu, hani kabii de, ka a fo ali ye ko, ɲiŋ mansakundaa niŋ a la moolu bee, kabiriŋ mansakundaa baata fo a taata mansakundaa riŋolu to. N ko, ɲinnu ye Yaya Jammeh sinnoo, ye wo le taa, i maŋ Jawara sinnoo taa. Anduŋ ko, biriŋ ɲiŋ mansa fuloo bota n kunto, Jawara niŋ Yaya Jammeh, biriŋ i bee bota n kunto, ŋa i peesa, ŋa i kisikisi, ŋa i juubee, ŋa a je ko Jawara le beteyaata Yaya Jammeh ti. Woto mansa meŋ be sayi la ɲiŋ mansa fuloo noo to, lafita wo ye Jawara sinnoo taa, a ye tambi Jawara la. Bari wo maŋ Jawara sinnoo taa, wo ye Yaya Jammeh le sinnoo taa. Ŋa a miira n bota a la kuwolu le fo, ate faŋo la kuwolu le fo la teŋ, Adama Barrow, meŋ mu Yaya Jammeh sinnoolu ti. A la sunkaɲa baa, Amerika la suŋ baa, meŋ ye a loŋ ko a ye suuɲaaroo ke Amerika jaŋ. A ye suuɲaaroo ke Amerika jaŋ, misilime wasabali baa, misilime kuruŋ baa. A ye suuɲaaroo ke jaŋ. A ka suŋ, a ka saloo, a ye suuɲaaroo ke Amerika jaŋ, a ye i bori a taata Gambia, suŋ baa. A be jee, ŋa n deyaa fee, baa a ye meŋ ke ŋa a muta ko a ye a ke a faŋolu la. Ŋa a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa moo ti, n na karintiŋo loŋ. Bari a ye meŋ bee ke, a ye a ke a faŋolu la. Bari m maŋ a fo m be deyiriŋ ne. Bari saayiŋ n naata a maakaŋo moyi Gambia kono ko, ate mu tooɲaa moo le ti, ate mu foroo le ti, ate ka ɲiiɲaa sayi ɲiiɲaa la. Ɲiŋ sunkaɲaŋ. Dirima juu, ali ye dirimoo loŋ ne. Dirimoo meŋ juwo buusita, wo ye saate tundoo feŋo bee baŋ yoro na la ka a samba dinkoo kono. Ɲiŋ sunkaɲoo, Amerika la ɲiŋ suŋo meŋ ye a loŋ ko, a te haaɲi la futa la Amerika jaŋ koteke. A loota bankoo daameŋ faŋ kaŋ, i be a niŋ wo bankoo muumee bee le koo la, i ye a soroŋ faasiyo. Ɲiŋ sunkaɲoo. Ŋa a moyi a be a faŋ kekendeyandi la Gambia. A be kekendeyaa kumoolu fo la. A be a faŋ ke la moo kendoo ti. Ɲiŋ meŋ diŋolu faa mu suŋo ti. Ɲiŋ meŋ musuɲoolu kee mu suŋo ti. Ɲiŋ meŋ faaɲoolu diŋo mu suŋo ti. Ɲiŋ meŋ baaɲoolu diŋo mu suŋo ti. Ɲiŋ meŋ barindiŋolu bariŋ mu suŋo ti. Ɲiŋ meŋ dokoolu dokoo kotoo mu suŋo ti. Ɲiŋ meŋ dokoolu kotoo mu suŋo ti. Ɲiŋ meŋ teeroolu mu teeri mu suŋo ti. Ɲiŋ meŋ siiɲoolu siiɲoo mu suŋo ti. Ɲiŋ meŋ lommoolu loŋ-ɲoo mu suŋo ti. Wo le taata, a ka a faŋ kekendeyandi, ka a faŋ ke moo kendoo ti, ka a faŋ ke moo tilindiŋo ti, ka a faŋ ke tooɲaa taamandilaa ti. Ɲiŋ moo kuruŋo mu jumaa le ti? Ɲiŋ suŋo mu jumaa le ti? Amerika la ɲiŋ sunkaɲoo meŋ borita Amerika jaŋ because of suuɲaaroo mu jumaa le ti? N bi naa wo fo la ali ye audio kote. Baadiŋolu, Amerika la ɲiŋ sunkaɲoo, Gambia sunkaɲoo meŋ ye suuɲaari jamaa ke Amerika jaŋ, a borita a taata Gambia. Wo mu jumaa le ti? Gambia la North Bank diŋo. North Bank minto Lower Badibu. I ka a fo i la wo so-called sefoo meŋ ye Fabala Kinte. Wo Fabala Kinte be nuŋ Amerika jaŋ ne. Credit card fraud, a ye wo le ke jaŋ, a ye credit cardolu le cash cash laa a la jaŋ, a ye i bori a taata Amerika, Gambia. A te naa jaŋ koteke. Niŋ a naata jaŋ koteke, a la baluwo too si ke paapu domoo ti. Kaatu a be a siyo too ke la bunjawolu to, suŋo le mu. Lower Badibula sefoo Fabala Kinte. Amerika la suŋo le mu, a ye suuɲaaroo le ke Amerika jaŋ, a borita, a sayita. Bari Gambiyankoolu, m be a fo la le, jumaa le mu ɲiŋ Fabala sefoo ti, meŋ ka a fo ko Lower Badibu jaŋ, niŋ alikaali meŋ ko be kuntu la mansakundaa la development dookuwo teema, m be i bondi la le. Kabiriŋ duniyaa baa ye a wuluu, alikaali jumaa le be a fo la ko moo te naa setaloo la nte la saatewo to? Alikaali jumaa le be a fo la ko moo te yiriwaa samba la nte la saatewo to? Alikaali jumaa le be a fo la ko ntolu la ɲiŋ tundoo kaŋ moo te yiriwaa samba la naŋ jee? Hani meŋ maŋ ke mansa ti, niŋ i be yiriwaa le samba la naŋ jee, saatewo moolu be i nafaa la meŋ na, tundoo moolu be i nafaa la meŋ na, alikaaloolu be i maakoyi la le, bari wolu te a fo la i ye ko wo te ke la. Woto Fabala, Fabala Kinte, ite ka alikaali jumaa le bayindi? I maŋ jara ka a fo n ye. A maŋ jara ka a fo n ye de. Bari n se i ɲininkaa, i ka alikaali jumaa le bayindi? Fo i be i la halaali diyaa yitandi la noo le baŋ, i ye a fo n ye ko n ka alikaali kari le bayindi? Because nte ŋa a loŋ ne i ka alikaaloo meŋ bayindi. Bari i ye a je wo ye i daŋ ne de. Wo ye i daŋ baake le. Niŋ i ye wo alikaaloo bondi, ite la ka bo seefuyaa to, ite la ka bo seefuyaa to, wo maŋ jamfa koteke. Niŋ i ye ɲiŋ alikaaloo bondi, m be i bondi la seefuyaa to luŋo meŋ na, m be a karafa la ate le la, a niŋ a la alikaaliyaa bee. Fo janniŋ Lower Badibu karitewo be fayi la jee seefuyaa la. Because ntolu la mansakundaa meŋ ka naa, seefoolu karitewo le be fayi la. Seefoolu karitewo le be fayi la. So ite ka ɲiŋ alikaaloo meŋ bayindi, wo niŋ a la UDP-nkayaa, alikaaliyaa ye wo niŋ a la UDP-nkayaa tara le. Baawo i ye daliiloo meŋ dii, ka a fo niŋ alikaali meŋ ko be kuntu la mansakundaa la yiriwaa dookuwo ɲaato. Fabala, ite ka diyaamu jumaa le, ite meŋ korontota i faa la faa koto puru i ye mansayaa? I fandiŋ fuloo bee faata ɲoo la, doo mu seefoo ti. A la laa 7 le ite taata seefuyaa, i kumaasita seefuyaa ɲinoo la. Landing Jallow Sonkoyaa. Fo a ye i maakoyi, i ye keesoo soto. Muŋ na Badibunkoolu maŋ i butoŋo loo baŋ, i ye i butoŋo loo i nuŋo to, i ye a loo i teroo? Karte kese 100, karte kese 50, i baalaa faalaa, wolu doroŋ ne ye a fayi i ye, hani i biteŋolu maŋ a fayi i ye. Ite moo fuuriŋ Fabala Kinte. Ite ka alikaali jumaa le bayindi Lower Badibu, mennu maŋ ite daŋ? Ite, i ɲaa be looriŋ alikaali wo alikaali kaŋ Lower Badibu kono, wo bee ye ite daŋ ne, a komoo ye ko ite te moo kende ti. Ite mu moo fuuriŋ baa le ti, Fabala. Ite ɲoŋ dinkuruŋo te keeriŋ. Ite meŋ naata Amerika jaŋ, i maŋ kutu tee jaŋ fo i ye suuɲaaroo ke, i ye bori i taata Gambia, ka koronto i faa la faa koto puru i ye seefuyaa. I naa, i maŋ a je, i ye wo seefuyaa ɲini, karte kese 100, karte kese 50. Ite ye wo le soto Lower Badibu, meŋ sonta puru i ye ke seefoo ti jee. 150 people. Niŋ i ye wolu kono juubee mennu ye a ke koroo kaŋ ko, because niŋ i wuluta, niŋ i maŋ a dii i la, i se i tookuyaa, i ye a fo ko i maŋ i baadiŋo faasaa. Niŋ i ye wolu bondi wo kono, meŋ be tu la jee, i maŋ 60 sindi. Fabala, ite te feŋ ti. Bari Fabala, alikaaloolu bondi Lower Badibu baŋ. Alikaaloolu bondi Lower Badibu. Niŋ a bota Allahu subhanahu taala bala, niŋ ite ye alikaaloolu bondi Lower Badibu, i bondi luŋo, ka i bondi seefuyaa to. Mennu bi naa i bondi la seefuyaa la, ntelu niŋ wolu bi naa, nte le be siloo dantee la. Niŋ a bota Ala bala. Fabala, ite te feŋ ti. I maŋ baraka, i korontota i faaɲolu la faa koto puru i ye mansayaa, i maŋ mansayaa noo. Badibu maŋ lafi i la. Yaya Jammeh dammaa le seyita ke noo seefoo ti. Wo Yaya Jammeh meŋ ye i ke seefoo ti, wo le ŋayibo be lankenema kaŋ bii Gambia kono. Hani Gambia jooboolu jutu te a la. I be ɲiŋ doroŋ ne ke la noo, because ite, always ite ye a miira ko naafikiyaa niŋ kuruŋyaa, wo le si moo ke feŋ ti. Wo le niŋ i naata Amerika jaŋ, i maŋ dookuwo ke noo, i ye credit cardolu suuɲaa jaŋ, i maŋ feŋ soto. I taata Gambia, wo banta i bulu, i korontota i faa la saayaa koto. A faata, a la laa worowuloo, i ye a la seefuyaa ɲini, i maŋ kaɲee. Seytaane mansoo naata, a ye i ke seytaane mansoo ti. I maŋ jamfa i la saayaa la, saayiŋ i be labantiɲaa waatoo le kono. I be labantiɲaa waatoo le kono, luŋ wo luŋ i ka kotu, i ka taa i la dooyaa kaŋ ne, i la dooyaa kaŋ ne kaŋ. Fo dooyaa ye i futu faa, i ye tara dooyaa kono, duniyaa jaŋ, i ye ŋayibe, i ye malu, i ye yankaŋ kati, i ye faa dooyaa kono. Jahannaba ye i domo. Bala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. New Gambia Happiness, m be ali kontoŋ na baake, m be a fo la Gambiyanoolu bee ko, New Gambia Happiness i be programme ke la Gambia Koorasoo, Jaliba Koorasoo, December tili 6. Ŋa a miira a be kaŋ na jumoo le fee. December tili 6, moo wo moo i ye a loŋ be Gambia diŋolu meŋ ti duniyaa fannaa wo fannaa la, m be a fo la ali ye New Gambia Happiness, i be programme ke la Semeke Janneh Hall. Moo wo moo ite mu Gambia diŋo le ti, m be ali daani na Ala kamma, kiilaa kamma. Ɲinnu ka ɲiŋ koorasoo ke meŋ kamma, a ka Gambia diŋolu niŋ duniyaa moolu bee le nafaa. Moo wo moo i ye a loŋ ko i ka bo koyina la wo ye nafi kaatoo na baa kara fuloo bee la. Moo wo moo i ye a loŋ ko ite mu Gambia diŋo le ti, New Gambia Happiness i be ali welcome. Haa, Muhammadu Bayo ɲolu la mansayaa koto, aniŋ New Gambia Happiness la beteyaa koto, aniŋ Habi Jawara, aniŋ Habi Jawara ɲolu la kendeyaa koto. Ko i be koorasoo ke la Semeke Janneh Hall, December karoo tili 6, a be kaŋ na Friday le fee. Moo wo moo i mu Gambia diŋo ti, ŋa i daani Ala ma, Ala ye i so jaati kendeyaa la luŋo daa, m bee sifuta jee, ŋa Gambia New Happiness, ŋa i kontaanandi. Ala baraka baake. Assalamu alaikum, Republic of the Gambia. M be moo bee kontoŋ na i too la. M be a fo la moo bee meŋ keta misilimeyaa la kontondiroo ti, assalamu alaikum. Niŋ wo bota jee, n na kontondiroo futa la moolu ma mennu be ko Mohammed aniŋ GDC Sawane, United Kingdom. M be moo bee kontoŋ na baake, baake, baake. Bii kacaa koni, bii n na kacaa ɲaŋ na ke la meŋ ti, tuma doo a si ke noo ate feeroo te tara noo la jee fo ŋa toolu fo. Toolu mennu se munna ko fo nasiyoŋolu too si fo, yoo nasiyoŋ too fo ɲiŋ fanaŋ. A maŋ ke ɲiŋ ti ko komeŋ ŋa wuli tooɲandiroo le kamma, wo ŋa wuli ɲiŋ ne kamma, ko m be moolu le too fo kaŋ, wo sii fatanfansi kunte wo nte. Safee komeŋ niŋ problème be moo mennu la maafaŋo la, m be wolu lelu yitandi la fo n si wolu maarii ɲolu lelu too fo. Yoo, niŋ a be wo ɲaama, Gambia bankoo, Gambia diŋolu si hakkiloo tu baake, politikoo kana a tinna Gambia diŋolu ye Gambia waafi. Yaa, politikoo kana a tinna Gambia diŋolu ye Gambia waafi, bari wo be moo jumaalu le ma, mennu ye a loŋ ko wolu lelu ka suula jamaa la puru ka Gambia diŋolu neene, i la neeneeroo kono, i si a je i si kuulu ke, itolu lafita meŋ na, aniŋ meŋ si ke itolu la ɲaatotaa kuwo ti. Yoo, niŋ a be wo ɲaama, ntolu Gambia diŋolu, m bota ɲiŋ kalama le ko, biriŋ i paasi la Yaya Jammeh la jamaanoo la, dictateur ɲiŋ, biriŋ a ye a je ko Gambia diŋolu, wolu buka kartoo fayi a ye, wo tumoo a yelemata Casamance le, a ye Joolaalu lelu samba naŋ, because Casamance Joolaalu dammaa te jee. Casamance Sarakuloolu be jee le, Fuloolu be jee, Mandinkoolu be jee, Suruwaalu be jee, Joolaalu be jee. Bari n naata a je ko Yaya Jammeh muŋ ne ke jee, Fo instead of a ye dulaa doolu faŋolu loo, i ka a fo Dermi ye ko ID kaatoolu be moolu bulu Gambia, niŋ i ye Gambia poliisoolu ɲininkaa, wo i ye Gambia moo koteŋolu ɲininkaa, moolu be soto la jee le mennu ye a loŋ ko i be wo seedeyandi la, i ka a fo i ye ko Gambia Casamance. Gambia Casamance ID kaati, wo be moolu bulu jee le, Jammeh le ye wolu dii moolu la, mennu keta Casamancenkoolu ti puru ka ate empower. Wo naata ke area ti, area meŋ ye a loŋ ko a moo siyaata, aniŋ a sutiyaata moo 40000 na, wo meŋ siyaata wo ti. Yoo, niŋ a be wo ɲaama Gambia bii, m be temboo meŋ to bii, wo ɲiŋ kuu siifaalu le fanaŋ ye ɲaa tiliŋ naŋ koteke Basse la area la. Yoo, bari Basse la area ɲiŋ na, meŋ ye a ɲaa tiliŋ naŋ jee, aniŋ moolu mennu be a kaŋ ka kuwo ɲiŋ taamandi jee, wolu le mu Barrow niŋ a la moolu ti. Yoo, Barrow niŋ a la moolu, because Barrow ye feere kiliŋ ne samba naŋ, a ye politiki doolu samba naŋ, niŋ meŋ ka a fo ko Barrow maŋ kuu loŋ, komeŋ a maŋ fahaamuyaa baake politikoo la kuwo la, nte Lamin Jaabi, n si maarii soosoo noo wo la le, because n ka Barrow la targetoolu je ɲaameŋ, aniŋ Barrow be a la kuwolu samba kaŋ ɲaameŋ, woto niŋ Barrow faŋo maŋ wo noo a faŋ ye, woto a ye moo soto meŋ be a maakoyi kaŋ puru ka ɲiŋ tapaleyaalu dii ɲiŋ nambaroolu mennu ye a loŋ ko kunuŋ wolu le be taama kaŋ na bankoo kaŋ fo a keta ɲiŋ ti Gambia diŋolu ye niyolu dii ka saayaa taa, ka bo marali siifaa kono, puru ka Adama Barrow samba naŋ, puru wo marali siifaa n kana duŋ wo kono koteke. Bari bii ɲaa be meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow fanaŋ ye moolu le soto puru politikoo la feŋ sotoo kamma, aniŋ ka a je ko politikoo puru ŋa feŋ ɲiniŋ a kono, wo kamma la ate fanaŋ ye moolu soto bii, mennu keta saatewolu ti fo saatee naani fo saatee luulu, dulaa doolu a ye dalasoo 200,000, a ye wo le samba dulaa doolu to, dulaa doolu to a ye dalasi 215,000, wo le mu ɲiŋ Sarakulee saatee baalu mennu ye a loŋ ko, wolu le be ɲiŋ foroŋkeeri dandaŋolu la, anduŋ m bee ye a loŋ ne ko tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ Sarawulee saatewolu mennu be foroŋkeeri dandaŋolu la teŋ, a saatee baalu mennu be Gambia, wo ɲiŋ saatee baa siifaalu le be Casamance, wo ɲiŋ saatee baa siifaalu le fanaŋ be Senegali la wo area la. Yoo, bii n naata naa secret audio doo soto, meŋ ye a loŋ ko wo bota Sarahuloolu la gurupoo doolu le to, i ka a fo meŋ ye Soninkara. Yoo, wolu le naata ɲiŋ kibaaroolu niŋ ɲiŋ kumakaŋolu yitandi ka a je ko Adama Barrow ye kodoolu samba naŋ, a ko ID card. Atolu moolu mennu be suula la ID card la. I maarii la Senegal kayiti ye tara i bulu wo, i la Senegal kayiti te i bulu wo, m maŋ suula wo la, bari alikaaloolu mennu be wo maafaŋolu la, because ɲiŋ dookuwo seefoo niŋ alikaaloolu le be ɲiŋ dookuwo ke la. Always i ka wo moo siifaalu le bula a la, because niŋ i be bula la a la, i ka a yitandi ko meŋ mu mansakewo ti ɲaatonkoo i ɲaŋ na wo le support la. Meŋ mu mansakewo ti ɲaatonkoo i ɲaŋ na wo le support la, niŋ wo belief tarata wo alikaaloolu niŋ wo seefoolu bulu, wo tumoo wolu ka naa a yitandi naa neeɲoo bankoo moolu la, sakuna ko siya meŋ keta itolu faŋolu ti, mennu keta Sarahuloolu ti, bayiri differentoo be moolu teema, bari Sarahuloolu dammaa teema, different te jee, anduŋ i la kontoŋolu fanaŋ different te jee, a bee mu kiliŋ ne ti. Bari niŋ i naata ntolu bambaraŋolu la fannaa la, mennu ye a loŋ ko wo le keta Mandinkoolu ti, wo meŋ keta Mandinkaalu ti, wo meŋ keta Fuloolu ti, i si naa Gambia Fuloo je, a too niŋ Jine Fuloo too i si fata domandiŋ. Yoo, bari m be meŋ yitandi la ali la, Sarakuloolu la maafaŋo la, Gambia Sarakuloo too, Lajine Sarakuloo too, Mali Sarakuloo too, Jine Bisawo Sarakuloo too, a bee mu too siifaa kiliŋ ne ti, anduŋ a kontoŋolu fanaŋ bee mu siifaa kiliŋ ne ti. Yoo, niŋ wo daliiloo kamma la, saayiŋ ɲaa be meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye kumakaŋo meŋ fo Sarawule kaŋo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, i si feeroo ke i la baadiŋ Sarakuloolu mennu be Senegali, aniŋ mennu be Casamance wo dandaŋolu la, i si naa alikaaloo yaa, alikaaloo bayiri niŋ wo ye a fo le already, a be alikaaliyaa kayitoo taa la, a ye a dii i la. Niŋ a ye alikaaliyaa kayitoo ɲiŋ taa, a ye a dii i la, i la ID kaati kodoo, Adama Barrow ye wo bula saatewolu ɲinnu to le already. Wolu be moolu bulu jee le ka baŋ. Moolu le be jee, Gambiya diŋ kuruŋolu, mennu ye a loŋ ko wolu be paree la ɲiŋ na, ka i la banku diŋyaa taa ka a fiiri moo koteŋolu ma, puru ka a daliiloo ke karte kesoo ti, ka a fo ko puru Adama Barrow a si mee noo semboo to ɲaameŋ. Gambiyankoolu, m be kumoo meŋ fo la ali ye, ali ali hakkiloo tu baake. Gambiyankoolu, m be kumoo meŋ fo la ali ye, ali ali hakkiloo tu baake. I ye a loŋ, ali ye a je le, ŋa ɲiŋ siifaalu lelu soto jaŋ. Hani fo moo faŋo meŋ ye a loŋ ko ate maŋ ke Gambiya diŋo ti, bari Sarahulo le mu, a ka diyaamu nuŋ baake miidiyo la, meŋ ye a loŋ ko a keta daliiloo ti fo fitinoo lafita wuli la nuŋ Dipakundaa, biriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko Taalibe Ahmad Bensouda, a la kampaaɲoo be keriŋ waatoo meŋ na, aniŋ i ye ɲiŋ PPP la ɲiŋ so-called ɲaatonkoo ɲiŋ, i la kampaaɲoo ɲiŋ be keriŋ waatoo meŋ na, niŋ i ye a je fitinoo lafita wuli la jee, a keta moo le i ka a fo meŋ ye Ba Samba Njoli Darame. Ɲiŋ Ba Samba Njoli Darame maŋ ke Gambiyankoo ti, bari bii Gambiyankoo le mu, because muŋ ne ye a ke Gambiyankoo ti, Gambiya la kayitoolu wo le be a bulu, aduŋ a niŋ Gambiyankoolu ka ɲoo moyi, bari i maŋ a je a si fitinoo wulindi n na bankoo kaŋ, because muŋ ne ye wo saabu, wo le mu kayitoo ɲiŋ ti. Gambiya diŋolu, ali kana tuluŋo ke kayiti kuwo la. Yoo, Gambiya diŋolu, m be yitandi la ali bee la, i maarii keta GDC le ti baŋ, i maarii keta DOI le ti baŋ, i maarii keta APRC le ti baŋ, i maarii keta UDP le ti baŋ, i maarii keta Gambia Moral Congress le ti baŋ. Ali Gambiya diŋolu, ali bee wuli, ali ye loo, ali la political difference o puru ka tara patiyolu to, wo mu ali la Gambiya diŋo ɲantoo le ti. Bari Gambiya diŋolu fanaŋ bee la dookuwo le mu ɲiŋ ti, ka a je ko Gambiya kono n kana soŋ n na bankoo kayitoo a ye dii moo la. N na bankoo kayitoo ye dii moo, m maŋ ɲiŋ fo ko niŋ Gambiya diŋo wulita, i taata Senegal, i ye Senegalais futuu, i niŋ a ye diŋolu wuluu, niŋ i naata Gambiya, i ɲaŋ na kayitoo soto la le. Niŋ i taata Guinée, i ye Guinée diŋo futuu, niŋ i naata Gambiya, i niŋ a ye diŋolu soto, niŋ i naata Gambiya, i ɲaŋ na i ye Gambiya kayitoo soto. Bari n ka meŋ yitandi ali la, ka tara frontière maafaŋo la, ka a je ko ite maarii ye ke le banku fula diŋo ti, ɲinnu fele ka politika nooriŋo meŋ ye a loŋ ko i be a dundi kaŋ West Africa, wo i be a dundi kaŋ Gambia kono, meŋ ye a loŋ ko a keta dictateur la miiriyaa ti, a keta miiriyaa jawoo ti, puru karte fayoo la kontoo la, anduŋ ntolu Gambia diŋolu fele siiriŋ, saayiŋ ɲaa be tilindiŋo la, n be a bo noo la ɲaameŋ, n te a bo noo la, because muŋ ne ye a tinna n te a bo noo la, a daliiloo mu muŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, atolu Gambia senelaalu, ali ɲaa be looriŋ ali la senoo le kaŋ. Atolu Gambia mecetiyolu, ali ɲaa be looriŋ ali la mecee le kaŋ. Bari saayiŋ, i ye Siaka Jatta meŋ kumandi so-called political advisor, wo ye a je ko ate la baluwo mu ɲiŋ politiki bundaa le ti, puru ka a je ko maraloo meŋ a be a kono, aniŋ a be presidentoo meŋ nooma, wo ye mee jee, because niŋ wo meeta jee, ate fanaŋ be mee la le, i si a je hani kabi ate fanaŋ na sotoo be continuer la le, a la domoroo be continuer la. Bari ntolu Gambia diŋolu, i maŋ ɲiŋ loŋ noo ko, niŋ i ye Gambia kayitoo sika i ye a dii banku koteŋo moolu la, a ka naa problemoo meŋ dii Gambia diŋolu la, itolu la londoo maŋ futa wo to. I ye a loŋ ɲiŋ kayiti kuu kumoo, ŋa a fo ali ye ne bii nte. Ŋa a fo ali ye ne, ŋa ali ye ne hani Angola jaŋ, ntolu ŋa ɲiŋ problemoo soto jaŋ ne, meŋ ka munna Gambia la consul, a ka i ɲuŋ Gambia la kayitoo la, a ka a dii Maliyeŋolu la. Ŋa a je Maliyeŋolu lelu bulu. N na jaŋ, Angola jaŋ, i la airport to, wo kulloolu be m bulu le, ŋa a fo ali ye ko, i ye Somaliyeŋ diŋ luulu muta jaŋ ne, mennu niŋ Gambia la kayitoolu lelu mu, i ye i ɲininkaa, ali ye ɲiŋ kayitoo bondi miŋ, i ko Gambia la consul, Haji Jawara, wo le ye a dii a la. Yoo, ntolu la kayitoo, bayiri Gambia bankoo tooɲiiɲaata, biriŋ ŋa ɲiŋ independent, karte fayoo ke teŋ, ŋa demokarasi sabati n na bankoo kaŋ, wo keta duniyaa moolu aniŋ China ye i ɲaa tiliŋ n na, aniŋ banku koteŋolu, ka taa Japan ɲolu, wolu bee ye i ɲaa tiliŋ n na, safee wolu ye a je ko Gambia la kayitoo, wo le mu Gambia la kayitoo ti. Wo Gambia la kayitoo meŋ mu Gambia la kayitoo ti, ali business tycoonolu ɲininkaa, jaahankoolu kono baŋ, wo mu sii koteŋolu kono, ali ye i ɲininkaa, aniŋ itolu Sarahuloolu faŋolu kono, ali ye i ɲininkaa. Bii, Hong Kong be daamiŋ, Mali la passportoo, niŋ i ye a je i bulu, a buka duŋ. China fanaŋ, i ka free visa meŋ dii i la, Mali la passportoo, i ye a bee baayi le. Saayiŋ i ka i profiter muŋ ne la, wo le mu Gambia la passportoo ti. Yoo nuŋ Gambia la passportoo, itelu ka meŋ ke wo to, itelu ka meŋ ke Japan, aniŋ i ka meŋ ke China, niŋ i ka n na passportoo samba, i be continuer le, i be wo kuu siifaalu le ke la jee, anduŋ niŋ a meeta, ali bi naa a je la Gambia diŋolu, ali be tara la siiriŋ Hong Kong, i be ali condemn la, i te visa dii la ali la, ali be tara la siiriŋ China, i be ali condemn la, i be a fo la Gambia, n te visa dii la ali la, because Gambia diŋ jamaa le naata. Because ite keta Maliyeŋo ti, ite niŋ Gambia passportoo futata jee, fata feŋo le mu ite ti, Chineseolu be a loŋ noo la ɲaadii le ko ite maŋ ke Gambiyankoo ti? Wo kuwolu, wolu le be taama kaŋ, anduŋ n si ɲiŋ yitandi ko, n baadiŋ sarahuloolu la, n baadiŋ sarahuloolu, ntolu niŋ atolu le denta Gambia. I niŋ moo la ke baadiŋo ti, wo maŋ ɲiŋ ke ko ali ye ke banku kiliŋ moo ti. I niŋ moo ka ke baadiŋ ti le, a ye a tara ali maŋ ke banku kiliŋ moo ti, ali si ali la hadamayaa taamandi. Gambia maŋ tara sorondiŋ Malien ma, Gambia maŋ tara sorondiŋ Sénégalais ma, Gambia maŋ tara sorondiŋ Guinée Bissauŋka ma. M maŋ a loŋ muŋ daliili jumaa le ye a tinna, ite maarii be i la bankoo la kayitoo tu la jee, fo i bi naa ntolu la Gambia bankoo kaŋ, i be ntolu la Gambia la kayitoo taa la. Anduŋ wallahi, ali be ɲiŋ kalama ko, Sénégal la politikoo, Gambia daa te jee, Gambia maŋ i daa duŋ jee. Guinée Bissau la politikoo, Gambia maŋ i daa duŋ jee. Mali la politikoo, Gambia maŋ i daa duŋ jee. Woto atolu luntaŋolu, atolu meŋ be Gambia, ali ali daa bondi n na politikoo to. Muŋ na ali ali daa bondi n na politikoo to? Bari atolu bankudiŋ kuruŋolu, mennu fanaŋ niŋ i ye a loŋ ko ali ka bankoo la kayitoo sika, ali ka a dii luntaŋolu la, ali si ɲiŋ loŋ ko, niŋ a be diyaariŋ, ali niŋ wolu be dendiŋ bankoo la le. Bari niŋ a kuyaata, ali si a loŋ ko i be Gambia bula la ali de, i bota daamiŋ i be muru la naŋ jee le to de. Woto janniŋ wo be ke la, ali ŋa n hakiloo tu, ntolu Gambia diŋolu, n kana n na bankoo bula problemoo kono. Ntolu meŋ be keebaayaa kono bii, n be domoroo ke kaŋ, ŋa musoolu futuu, ŋa koordaalu soto, doolu be koordaa ɲinoo la, doolu ye a soto, doolu maŋ a soto. Bari ali ɲiŋ loŋ ko, n ka diŋolu mennu wuluu, wolu le saamoo, wo le importanta baake, because bii ntolu ye n dandulaa je le. Because ŋa ɲiŋ loŋ ko, a fele Joolaalu, niŋ keebaa faata, a la kumboo, saŋa kumboo, wo buka mee. Bari niŋ dindiŋo faata, a la saŋa kumboo ka mee, because muŋ ne ye a tinna, itolu ka ɲiŋ ne yitandi i la ko, a be naa ke la meŋ ti saama, moo maŋ a loŋ. Bari keebaa, ŋa wo daŋo bee je le. Gambia, ali ŋa n hakiloo tu. Gambia, ali ŋa n hakiloo tu. Bari Gambia hakili tuulaa, a buŋa baa faŋo, wo mu mennu ti bii, wo le mu sarahuloolu ti. Gambia, ŋa sarahuloolu loŋ i niŋ diinoolu la. Gambia, ŋa sarahuloolu loŋ i niŋ sabaroolu la. Gambia, ŋa sarahuloolu loŋ i buka moo tooɲee. Bari bii, politikoo be naa kaŋ, ali ali hakiloo tu. Bii, politikoo meŋ be naa kaŋ, ali ali hakiloo tu. Politika nooriŋo le fele, i be a samba kaŋ naŋ. Ali kana ali buloo dundi jee, niŋ ali si ali faŋ buloo nondi. M maŋ a fo sarakuloolu bee, m be sarakuloolu le la, mennu pareeta ka i buloo dundi jee. Anduŋ ali kana ali buloo dundi jee, meŋ si naa ke noo ti Sarakule kundaa to. Because bii, niŋ i ye a je Gambia, Joolaa maŋ problème ke moo la, moo niŋ Joolaa maŋ problème soto. Bari Yaya Jammeh la naa bankoo kaŋ, ate le ye problemoo samba naŋ Joolaalu niŋ moo koteŋolu teema. Fo bii a keta ɲiŋ ti ko, Gambia la kuu wo kuu, niŋ i futata jee, Joolaalu ka a je le ko, niŋ itolu la presidentoo nte, woto niŋ i ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ fo itolu ye, i be against kaŋ ne, because i be itolu la presidentoo le nooma. Wo le mu ɲiŋ ti ko, itelu la hakiloo ye ɲiŋ ne je ko, moo kiliŋ doroŋ, wo le ɲanta mara la bankoo la, niŋ wo maarii te jee, niŋ i ye wo bondi jee, woto bankoo moolu mu jawolu ti. Bari ali ye ɲiŋ loŋ ko, bankoo mu ɲoo fuu kalamaa le ti. Niŋ ite ye a ke, ite ye bo jee, i ye doo fanaŋ fuu, wo le ye a tinna tubaaboolu ko, sanji 5, niŋ a siyaata, sanji 10. Puru bee ye a soto, because bankoo, m bee le be kaaɲandiŋ jee. Bari wo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ tinna ko, moo ye wuli bankoo kaŋ, i ka bankoo la kayitoo sika, i ka a dii nasiyoŋ doolu la, i niŋ mennu be dendiŋ bankoo karitantaŋo la. Ali ɲiŋ bula, ɲiŋ ka fitinoo le samba naŋ. Bari Gambia diŋ kendoo, meŋ maŋ ke Gambia feefee diŋo ti, Gambia diŋ kendoo, ite mu Gambia lansaariyoo le ti, ite i maŋ ite soto feefeeroo kono. Wallahi, ite te soŋ na Gambia kayitoo, wo ye dii luntaŋo la. Niŋ i ye moo morondi jee, ite sonta wo la, woto ite maarii sotota feefeeroo le kono. Bii n na ali la kacaa be daŋ na jaŋ ne, hani kabi m be ali lamoyi kaŋ fo waati koteŋ, ali abaraka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yoo, Lamin Jammeh, m be ite le nooma niŋ faalaŋ. Lamin Jammeh, i ye meŋ fo ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. APRC nkoolu, itolu lafita Yaya Jammeh la, bari ntolu Gambia diŋ kendoolu, ntolu le be suulariŋ Yaya Jammeh la ka tambi itolu la. Ka a samba naŋ, a be koleyaariŋ m bulu baake. Bari niŋ i ye m maakoyi, i ye meŋ fo le mu tooɲaa ti. Niŋ i ye m maakoyi, Yaya Jammeh samba ɲe naŋ Gambia, wo be ceekuu la baake. Baawo i ye meŋ fo le mu tooɲaa ti, ntolu maŋ Yaya Jammeh bayi Gambia de. Ntolu ye Yaya Jammeh bayi State House wo le to. Baawo mansayaa, niŋ i keta president ti le, i ka taa State House. Jee ka ke i yaa ti. Bari niŋ i la mandaa banta, i la presidentyaa banta, ite la waatoo ka baŋ, i la State House diiyaa ka baŋ ne. So ntolu ka a ye bo State House le, baawo ate le mu bankoo president ti, a be State House, saayiŋ a la bankoo presidentyaa wo banta le saayiŋ. Wo expire le. Ŋa president kutoo soto, wo le ɲanta tara jee, a ka ate bo la State House. I ye meŋ fo a balanta. Duniyaa moolu naata m maakoyi. Bari a fanaŋ maŋ laa dulaa la duniyaa kono, Gambia bee kono tuu, niŋ a maŋ ke State House ti. Muŋ ne ye a tinna biriŋ a bota State House, a maŋ taa, a ye taa siyaayaa? Wo a ye taa sii banku doo to. Wo a ye taa hani Senegal. Senegal meŋ suutata Gambia la. Bari jooteyaa, aniŋ jikoo kuriyaa, aniŋ a ye a loŋ ko Siise kiloo, a be bitiriŋ a la kiloo kaŋ, niŋ a maŋ wuli, i buka a loŋ kili jelu le be a koto. Niŋ ite ye a muta ko kili saba le be jee, a tara kili 20 be jee. Niŋ ite ye a muta ko kili luulu le be jee, a tara kili 30 be jee. A ye a loŋ ko niŋ a bota State House, a la kulloo bee be waajari le fereŋ. Wo le ye a tinna a maŋ laa hani bankoo meŋ be m bala, Senegal, a maŋ laa wo la. Guinée Bissau a maŋ laa jee la. Guinée Conakry a maŋ laa jee la. Mali a maŋ laa jee la. A ye koo fo wuloo kono de. Fali danfoo to. Haa, ɲiŋ bee silaɲaa. Wallahi, niŋ i ye meŋ fo, APRC nkoolu mennu ka a fo ko Yaya Jammeh be naa, i maŋ i fo kumoo loŋ. Niŋ Yaya Jammeh ye a moyi itolu la faŋo, i be a fo kaŋ ko Yaya Jammeh must come. Niŋ i ye a fo faŋo, janniŋ i ka a fo, a ciijoo le ka a fara. A ciijoo ka a fara baake. A ka a fo i ye ne faŋo, i ye a loŋ i maŋ a loŋ, a ka a fo i ye ne ali maŋ ali fo kumoo loŋ. Atolu ka meŋ fo teŋ, ali maŋ ali fo kumoo loŋ. Baawo nte la naa Gambia, wo si ke noo kuu kiliŋ doroŋ ne ti. Nte be soŋ na meŋ na. I ko m be bo naŋ Equatorial Guinea le, m bi naa sii la State House as a president. Yaya Jammeh duŋ ye a loŋ ne ko duniyaa, siduloo duniyaa kaŋ wo te ke noo la koteke. Fo Ala la deemaaroo, fo Ala la laɲinoo de. Baawo joŋo si diyaamu ko joŋ. Bari Yaya Jammeh faŋo la wo te ke noo la koteke. Wo le te ke noo la. So wo le la niŋ i ye a moyi ka a fo ko Yaya Jammeh ɲanta naa la Gambia le, a ka a fo i ye ali maŋ ali fo kumoo loŋ. Baawo a ye a loŋ ko daliiloo meŋ be a tinna a fekara. Yaya Jammeh ye a loŋ ko niŋ ate futata Gambia, a ka munta suboo, a tondi, niŋ i ye saajii bumburuŋo taa, sulu 20 be looriŋ, ŋa a daŋ sulu 20 na doroŋ. I ye saajii bumburuŋo taa, i ye a fayi i teema. Sulu konkotolu. Hey. Wolu 5 minutes wo be a tara i pareeta a bala. I be a talaŋ-talaŋ ɲaameŋ faŋo, a kuŋolu faŋo i te i je la. Wallahi, i ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Haa. APRC nkoolu lafita Yaya Jammeh naa Gambia, bari ntolu Gambia diŋolu le faŋo be suulariŋ Yaya Jammeh la. Baawo i ye meŋ fo, wo tuma a bi taa, m maŋ kuwolu loŋ, bari a la taa keta ɲiŋ nimisoo le ti. Baawo niŋ Yaya Jammeh be Gambia bii, dennuŋ ko kumoo banta, i ye a fo ɲaameŋ, dennuŋ kumoo banta, n ka meŋ fo wo te fo la. Haa. Bari a buka nte deŋ, a buka nte jaakali, baawo nte ka meŋ fo moolu ye, muŋ ne ye a tinna a borita? Muŋ ne ye a samba in the first place? Niŋ i lafita a ye naa, i be woosi la, i be feŋ ke la. Muŋ ne ye a tinna i maŋ bala a kana taa? Muŋ ne ye a tinna a taata? Bari Yaya Jammeh sanji 20 niŋ jelu a be meŋ bee bili kaŋ, a la Kanilai ye. A ye wo bee tu a kooma. Sanji 20 niŋ jelu, a la mansonoo meŋ loo Kanilai, a ye wo bee tu a kooma. Sanji 3 ɲinaŋ a ɲaa maŋ wo je. Dulaa doolu fo tumboolu, i ko dulaa doolu fo siiriŋolu ka joloŋ. Woto i ye a loŋ, niŋ ɲinnu ka loo i ka a fo Yaya Jammeh ɲanta naa la, niŋ Yaya Jammeh ɲiŋ mu a ka a fo le, ali kana n na barakantayaa le fo, ali n na dinkuriyaa, ali ka wo le kankulaa, muŋ na ali ka kali ɲiŋ fo ali daa la. Niŋ ali ye ɲiŋ fo, i ye meŋ fo maloo le mu. Maloo le mu. Yaya faŋo niŋ i ye a ɲiŋ moyi a ka malu le. Because a ka a fo n na party diŋolu faŋo, i ka n na party diŋo faŋolu ye n feeyaa le, i ka n feeyaa le saayiŋ. Baa, ali Adama Barrow la mansakundaa kono juubee baŋ. Gambia diŋolu meŋ ye niyo laa a ye, aniŋ Gambia diŋolu meŋ ye Gambia guru gara dictator, i niŋ Yaya Jammeh be kuntuŋ kuntuŋ na ɲoo koto. A si kuu jawoo bee si ke noo la. Bii Adama Barrow la mansakundaa kono, a ye wolu bee jenkendi le, moolu mennu maŋ a kalamuta. Bii mennu ka diyaamu Adama Barrow la mansakundaa kono, i kaŋolu ka jamfa, i ye kaŋ soto jee. Wo kara kiliŋolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ Europe, a taata wolu le kamanaŋ, mennu ye a loŋ ko i be APRC le daa ti jee, a taata wolu le kamanaŋ, a ye i kafu a faŋ ma. Yoo, bari, i ye meŋ fo doroŋ, moolu maŋ meŋ faham, moolu mennu be Adama Barrow bala, bari jamfaamoo niŋ jamfaamoo le fanaŋ ka taa. Ate be wo jamfaa la ɲaa wo ɲaa, bari a niŋ moolu mennu fanaŋ be ɲoo bulu, wolu fanaŋ be ate jamfaa la le. Baawo wolu fanaŋ maŋ tara ate yaa dii la a ye Ala. A maŋ ɲiŋ ne loŋ. Baawo APRC-nkoolu, ŋa APRC-nkoolu mennu je, doolu be jee, wolu niŋ koolu sono sawunta ɲoo la le. Mennu ye fanke die hard APRC ti. Wolu be i la nafaa la nooma jee. Bari biriŋ i ye a je ko APRC silaŋo wa, i be i faa waatoo, saayiŋo kayi moom, i be jufa kaŋ ne. Wolu, janniŋ i ka boyi, i ka faa, wo ye a tara wolu bota jee. Wolu bota jee. Hani ɲiŋ Sidi Njaay ɲolu, munolu bee maŋ bo APRC silaŋ? Baawo i ye a loŋ ko APRC, a tondi wuuru kenseŋo loŋ doroŋ, bari kese te jee. Foɲo kenseŋo le be a koto. So wo bota jee, a ye a loŋ ko a be feŋ soto la daameŋ, a be domoroo ke la daameŋ, wo leŋ Adama Barrow yaa, a taata Adama Barrow yaa. A taata Adama Barrow, baawo a ye a loŋ ko a ka meŋ domo noo APRC, saayiŋ a te wo domo noo la jee. So a ko, saayiŋ niŋ komu APRC be, ate ka baluu nuŋ wo le la. Saayiŋ bii APRC niŋ a tuta jee, wo be baluu la ate la. A ko hani. A taata Adama Barrow puru a si baluu wo to. Wo maŋ soŋ moo ye baluu a la de. Because a be APRC la, a ka baluu APRC. Saayiŋ APRC futata stage le to, you know, a tondi Sidi Njaay ye a je ko ate, APRC ate baluu noo la wo to koteke. Wo le be baluu la ate la. So ate duŋ te soŋ na wo APRC ye baluu a la. So a ye a je ko Adama Barrow yaa, saayiŋ niŋ a taata wo to a be baluu la wo to le. So a ye fayi Adama Barrow yaa. So ɲiŋ moolu meŋ bee ka wuuri Adama Barrow nooma, i bee be wolu le, i baluwo. Moo wo moo ye a loŋ ko i maŋ tara baluu kaŋ Adama Barrow la, i ye a yitandi ko i ye bankoo le je. I lafita bankoo ye loo tooɲaa kaŋ, aniŋ wolu bee kuntuta le bii. Feŋ wo feŋ be a bala bii, wolu maŋ keeyaa baatu bankoo la ɲaato taa la, wolu ka meŋ yitandi Adama Barrow la, ntolu be baluu la itelu la. I ye feŋ wo feŋ fo, hani i daa joo tupiŋ baa newuŋ na, ndankoro ŋa baluu la. Wo le be a bala bii. Bari jamfaamoo niŋ jamfaamoo le ka taa. I ko niŋ i be jamfaa dinkoo sinna, i kana a dinkandi. Kaatu fo faŋo be labaŋ na jee, i maŋ a loŋ. Adama Barrow, wallahi, a ka ɲiŋ jamfaa dinkoo meŋ siŋ, niŋ a curumpenta jee, fo laakira de. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, niŋ moolu hakiloo be a kaŋ. N ko Yaya Jammeh ka jamfaa dinkoo meŋ siŋ, wallahi, niŋ a bulata jee, niŋ a maŋ i kee kuu, a te bo la, anduŋ wo le keta. Biriŋ a jolonta jee a maŋ finti. Biriŋ a jolonta jee a maŋ finti. A ye i kata ɲaa wo ɲaa, a niŋ a la moolu, i lollonta ɲoo kaŋ ne, i lollonta ɲoo kaŋ, i ye i buloolu fintindi, i be dinkoo kono moo, i buka i je. Wo le be ke la Adama Barrow la. N ko ŋa a moyi a la miti, base ko fo Maliyanoolu le, ŋa fulakoolu je le, meŋ ye a loŋ ko foreign fulakoo le ŋo ti, meŋ ye a loŋ ko wo le ka kafu a ma. N ko tooɲaa, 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 niŋ ɲoo neenewo te jee, Adama Barrow ko, Gambia diŋolu be ate le kooma, jamaa be ate le kooma, why a be moolu feefee la banta? Why a be foreign, so, a tondi, foreign fonkoolu taa la, a be wolu feefee la? A be taa moo kotoŋolu feefee la naŋ? Those people are foreigners. Wolu maŋ ke Gambia diŋolu ti. Niŋ a be jikiriŋ Gambia diŋolu le la. Ha, UDP o de, biriŋ Yaya Jammeh la time fo bii, UDP maŋ foreigner samba naŋ meŋ be laa la i kaŋ, UDP buka taa moo feefee naŋ banta. Gambia diŋolu be jikiriŋ wolu la. UDP la crowd bee, Gambia diŋolu be jikiriŋ wolu la. I ka i miniŋ Gambia diŋolu le la, i be jikiriŋ wolu le la, wolu le be i kooma. Haa. Bari i ye a je moo wo moo la doroŋ a maŋ tara laariŋ a faŋ na. Niŋ tooɲaa tooɲaa Adama Barrow ko ate be laariŋ a faŋ na, Gambia majority be ate le kooma. Baa niŋ ɲoo neenewo te jee, why a ka taa moolu feefee? Why a ka taa moolu feefee banta? Ali ŋa taa de. Niŋ boroo maŋ mee, kooma tuulaa buka loŋ. Yoo, niŋ wo bota jee, Lamin Jammeh, i be meŋ fo kaŋ UDP, sanji 22, ntolu le ka buutee, ntolu le ka faa, ntolu le ka soroŋ. N ko ŋa bankoo faliŋ, ŋa Adama Barrow ke jee, fo si baŋ. N jikita wo be baŋ na. I ye meŋ fo UDP-nkoolu maŋ soroŋ, i maŋ faa, bari hani saayiŋ itolu le ka buutee. Bari nte ka meŋ fo moolu ye, diyaamulaa doo ye a fo, wo le mu tooɲaa ti. Ousainou Darboe te wuli la a fo UDP-nkoolu, ali taa wataatoo bayi, ali taa keloo ke. Executive members olu UDP, wolu te a fo la ali taa keloo ke. Bari a tondi UDP diŋolu le ɲanta wataatoo bayi la. Niŋ APRC-nkoolu ye ke fati, ye ke fati. Baa a be baŋ na le. Haa, ɲiŋ buuteeroo bee, ka a fo n be luwaa le nooma. Tooɲaa, Ousainou Darboe te a fo la moo ye ali taa wataatoo bayi, wo be bula la luwaa le nooma doroŋ. Bari UDP-nkoolu le ɲanta wuli la, niŋ i ye a moyi UDP ka meŋ buutee daameŋ, i fanaŋ ye taa wo dulaa to, i ye a make sure, i ye a ɲoo ke jee, meŋ be ke la wo ye ke, i bee labaŋ police. Wallahi, a be baŋ na le. Wo doroŋ ne be ɲiŋ baŋ na. Lamin Jammeh, wo doroŋ ne be ɲiŋ baŋ na. Ɲiŋ nonsense o niŋ ɲiŋ kuluubaliyaa, ɲiŋ doroŋ, wo doroŋ ne be a baŋ na. Adama Barrow te diyaamu la de. Moolu ka meŋ mura Adama Barrow diyaa niŋ a sawoo. Niŋ a ye moo je bii meŋ be UDP kanatee la, UDP ye faa, wo le be a to, baa a ye wo le fo. Ko a be UDP, a be a make sure la a ye UDP buruka. So niŋ ate ye moo je, ate ye moo kanatee la, a semboo le te a la. Yoo, bari, Lamin Jammeh, moo hadamadiŋo, i ko meŋ mu ti doroŋ, wo moo kendoo le ti. Nte ye a fo, moo doo ye a fo, moo doo fanaŋ ye a fo, no fo moo saba, fo moo naani, moo luulu, i tambita. Saatewo kono moo luulu, moo wooro, wolu ko Lamin Jammeh mu moo kendoo le ti. I la kaabiiloo kono moo wooro ko Lamin Jammeh mu moo kendoo, to moo kendoo le mu ti. Bari i la kaabiiloo kono, wo saatewo kono, i siiɲoolu moo wooro, moo worowula ko i mu moo jawoo le ti. Wallahi, woto moo jawoo le mu ti. Adama Barrow, moolu meŋ be a bala, moo mu meŋ ti i ka wo le, hadamadiŋo jikoo buka maabo. Nte ka wo le fo, moo jikoo buka maabo, a ka dende le. Adama Barrow la jikoo be maaboriŋ ne. Adama Barrow mu jamfaa moo le ti. A maŋ ke ko Adama Barrow niŋ jamfaa, a ye jamfaa niŋ bii le. Adama Barrow mu niŋ jamfaa guroota le. Moolu le maŋ a loŋ, mais i maŋ i la hakilituwo tu jee, aniŋ a maŋ futa palaasi to meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ palaasi siifaa. Niŋ wo te, nte ka meŋ fo moolu ye, APRC, walla UDP koŋo, wo buka n samba dulaa to, anduŋ moo si a fo haka te n niŋ wolu teema. Niŋ i be dendiŋ feŋ ne la, anduŋ ntolu maŋ ke sababoo ti, UDP maŋ ke sababoo ti puru Yaya Jammeh ke président ti. Bari wallahi Ala be seedeyaariŋ, Gambia diŋo, duniyaa bee ye a loŋ ne ko Ala taa koolaa UDP le mu sababoo ti, Ala la deemaaroo kaŋ, Adama Barrow keta président ti. Niŋ bii ate wo, Adama Barrow wo ye ntolu jamfaa, wo nimisi, wo niikuyaa ka wara baake. Haa, wo diminnaa ka wara baake. Bari a maŋ a ke moo la de, a ke a faŋo le la. Baawo, nte ka meŋ fo moo le doroŋ, hadamadiŋo, i buka, Mandinkoolu ka a fo meŋ ne, turoo meŋ ye jaŋayandi moolu ti, niŋ i ye wo turoo lii, i te jaŋa la moolu ti de, i niŋ moolu be kaaɲaŋ na le. Haa. Adama Barrow, i be Adama Barrow loŋ na daameŋ ko Adama Barrow tooɲaa tooɲaa jamfaa moo le mu. Saja, Alhaji Saja, Saja, meŋ be keriŋ moolu maŋ a faham. Ŋa moolu je le diyaamuta biriŋ APRC diyaamuta i la rally ke. Haa, Yaya Jammeh must come, bala, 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 moolu doolu kamfaata. Haa, Yaya Jammeh naa jamfaa, n ko, wo le ye n fintindi n ko, look, moolu maŋ a understand, bari wallahi, ŋa n kali Ala la. APRC nkoolu ka feeyaa kuu la. I ka Yaya Jammeh sanawuyaa kuu la, ɲiŋ te sanawuyaa ti. Yaya Jammeh faŋo be siiriŋ Equatorial Guinea. A ka a fo a faŋ ye, bari ali ka ɲiŋ ke, ɲiŋ te sanawuyaa ti de. Ali ka n sanawuyaa feŋ na, ɲiŋ te sanawuyaa ti. Niŋ a niŋ i be ɲoo bala, a be a fo la, bari ali ka, niŋ i ye a fo daameŋ, a be siiriŋ ne, a be a fo la, hey, astaghfirullah, hey, ali ɲiŋ bula. Ali ɲiŋ kumoo bula. Wallahi, ɲiŋ te feeyaa kuma ti. Saja. Sanji 22, 22 years. Moo meŋ ye a loŋ ko dictator 22 years, a be bankoo meŋ kaŋ. A be a faŋ establish kaŋ. A be, you know, a be a la kodoo invest, a ye investmentolu ke. A ye koridaa le saŋ, a ye feŋo bee saŋ. A ye Gambia feŋo dulaa bee ka taa ti. A ye Kanilai, a lafita Kanilai ke la Dubai le ti. A la kodoo Yaya Jammeh. No, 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 no. They don't understand. Honestly. APRC nkoolu, niŋ i ye a loŋ i ka meŋ fo, itolu faŋ ka i faŋ neŋ ne. They don't understand what they are saying. Yaya Jammeh ye meŋ fo, Fabakary niŋ Rambo, a ka a fo ne, ɲinnu mu nte jawolu ti. I lafita le ŋa taa Gambia, niŋ i ye n faa wo fenkere bituŋ, itolu si. No, this is not a joke. They don't understand. Wallahi, niŋ i ye a understand, i be ɲiŋ kumakaŋo bondi la i daa kono. Yaya Jammeh ɲanta naa la le. 22 good years. Moo be bankoo meŋ kaŋ, a be wo bankoo rule kaŋ, a diyaata a ye ɲaameŋ. Aniŋ luwaa maŋ taa, meŋ diyaata ate ye luwaa le baa, ate le mu luwaa ti. Ye mooroo, wo ye a la kodoo meŋ bee invest wo bankoo kaŋ. Wo ye a la soto feŋo, wo ye kuwo meŋ bee establish wo bankoo kaŋ. Ye i ye naa wo bayi wuraarandiŋ kiliŋ. I ye wo samba exile for 3 years. A baa meŋ faŋo mu a baa ti, a banta a bulu. A banta a bulu Equatorial Guinea, a niŋ a be exile. A ye a samba laa le. A baa furewo, a ye a samba laa le. A maŋ a samba noo. A ye sambalaaroo de, keebaa i wuluubaa furewo, ka wo samba laa. Maara, mooroo masiiboolu ti de. APRC nkoolu ka feeyaa kuu la, ɲiŋ te feeyaaraŋ ti de. Wallahi, niŋ Yaya Jammeh ka kamfaa siifaa meŋ kaŋ faŋ ke ɲinnu kamma, itolu faŋo maŋ a loŋ. I ye meŋ fo, Yaya Jammeh faŋ ka a je ko ɲinnu mu nte jawubaalu ti. Ye, ali ko i ye m bayi bankoo meŋ kaŋ, m maŋ haaɲi ka taa jee. M baa furewo faŋo ŋa a samba laa le, m maŋ haaɲi ka a samba, sambalaaroo. Ŋa m baamaa furewo ŋa a ke sambalaaroo. Ali kana feeyaa wo kuwo la le, ka m sanawuyaa wo la. Baa, Saja, ɲinnu maŋ a loŋ i ka meŋ fo. Ɲinnu i ka feeyaa meŋ ne, itolu faŋo maŋ a loŋ, itolu ka Yaya Jammeh le hadaa ɲi. Gambiyankoolu maŋ a understand. Ɲinnu buka Gambiya diŋolu hadaa ɲi de. Yaya Jammeh i ka wo le hadaa ɲi. Baawo Gambiya diŋolu buka a fo. Itolu le ka loo i ka a fo, duniyaa bee ka a moyi, i ka a ke jeleraŋo ti, moolu ka a ke jeleraŋo ti. I ka tara Yaya Jammeh. Tooɲaa, tooɲaa, APRC nkoolu maŋ lafi Yaya Jammeh la de. I maŋ lafi a la, so, especially mennu ka ɲiŋ kumakaŋo bondi i daa kono i ka a fo. I maŋ lafi Yaya Jammeh la. Yaya Jammeh jawubaalu le ɲinnu ti. Muŋ ne ye a borindi? I be bankoo meŋ kaŋ as a dictator for 22 years. Feŋo bee mu i taa ti. Wuraarandiŋ kiliŋ i ye naa i borindi wo bankoo kaŋ, i taata exile. For 2, 3 years ite maŋ, my friend. I borinoota, i borinoota, i maŋ sii noo bankoo kaŋ. Senegal sutiyaata naŋ, a maŋ taa noo Senegal. A maŋ haaɲi ka sii Senegal. A maŋ haaɲi ka sii Guinée Bissau, niŋ wolu be ɲoo bala. Mali sutiyaata wo la, a maŋ haaɲi ka sii wo to. Guinée Bissau a maŋ haaɲi ka sii wo to. Guinée Conakry a maŋ haaɲi ka sii wo to. Mauritanie a maŋ haaɲi ka sii wo to. Cape Verde a maŋ haaɲi ka sii wo to. Hani Sierra Leone a maŋ haaɲi, a ye koo fo wuloo kono jana. Baa, mooroo. Moo maŋ dameŋ to faŋo loŋ. Hey, ɲinnu maŋ a loŋ, Yaya Jammeh. Bari ɲinnu, tooɲaa, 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 ɲinnu, i ka Yaya Jammeh neŋ ne. Honestly, i ka Yaya Jammeh ka kuma fo a ye. Niŋ a ye a loŋ. Niŋ itolu faŋo ye a loŋ i ka meŋ fo Yaya Jammeh, wallahi, i be i dahaa la le ka ɲiŋ fo Yaya Jammeh naa Gambia. I'm telling you. Bari Gambiyankoolu be suulariŋ Yaya Jammeh, ntolu be suula siifaa meŋ ke kaŋ Yaya, non, ntolu be suulariŋ Yaya Jammeh la baake le. Niŋ i ye m maakoyi wo la de, wo be kee kuu la baake. Niŋ i ye a samba noo naŋ, i taata kamaŋ ɲe noo naŋ Equatorial Guinea, i ye a samba ɲe naŋ Gambia, wo be kee kuu la de. M be suulariŋ wo kaŋ, niŋ wo keta, fo niŋ ŋa a je m be mansaŋo APRC de, because m be a je la ko APRC ye a kata n ɲe baake. Haa, baawo n ka meŋ ɲini suutoo niŋ tiloo, i ye wo le joloŋ kaŋ. Bari ɲinnu maŋ i fo kumoo loŋ. Saja, ɲiŋ ne mu kuwo ti. I ye a loŋ, Saja, diyaamoo mu wo le ti. Niŋ ite ko ka moolu le kamfandi, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i ka taa kuma le fo. Meŋ ye a loŋ ko ite ka taa kasoo le fo i maŋ a loŋ i ka meŋ fo. APRC nkoolu la mitiŋo bee keta Yaya Jammeh hadaaɲoolu ti, aniŋ Yaya Jammeh la barakantayaa kankulaa, aniŋ Yaya Jammeh la dinkuruyaa. I ka wo dammaa le kankulaa. Ka a fo a ye ko i be jaŋ sanji 22, i naata, you know, moo doo naata from nowhere, a ye i bayi tilibula, just, you know, wuraandiŋ kiliŋ doroŋ. Ka i wulu bayi, ka i bayi ko wuloo, i ka wuloo bayi ɲaameŋ. Ka i bayi ko wuloo, i ka wuloo bayi ɲaameŋ. Hey. Dukare APRC nkoolu ye moolu maakoyi Yaya Jammeh samaanaa. Haa. I ye m maakoyi, niŋ i ye m maakoyi wo beteyaata baake. Bari nte wo de bii, niŋ nte baadiŋo le mu Yaya Jammeh ti bii, n be a fo la APRC nkoolu ye Dukare, Yaya Jammeh naa kuwaaliŋo bula. Niŋ ali ye ɲiŋ fo, n niyo ka kuyaa baake. Kaatu hadaaɲiroo le be a kuwo kono. Ntolu maŋ a loŋ, bari APRC nkoolu be Yaya Jammeh hadaaɲi kaŋ ne. I be a hadaaɲi kaŋ ne, a la dinkuruyaa niŋ a la barakantandiyaa, i ka wo le yitandi a la. Baawo moo meŋ ye a loŋ a baa faata faŋo, a maŋ a baa silaŋo niŋ feŋ te, wallahi tooɲaa tooɲaa niŋ Yaya Jammeh mu kendoo ti, a barakata, n ka a la barakoo moyi ɲaameŋ ko kee kendoo le mu a ti. Wallahi a baa, a te wo samba, a baa furewo, a te wo samba la a la. Honestly, a baa furewo, a te wo samba la a la, a faŋo le be wuli la a ye wo samba naŋ. A be a je la meŋ be ke la wo ye ke, bari a bi naa le. Bari a baa furewo a ye wo samba la. Hey, Moro, tooɲaa tooɲaa APRC nkoolu ka kuma baa le fo Yaya Jammeh. I ka kuma baa le fo a ye. I ka a hadaaɲi baake, anduŋ i ka kuma fo a ye, i ka kuma jawu baa le fo a ye. Niŋ i ye a fo ate faŋo, no, ŋa a loŋ ko a ka kamfaa le. Haa. I ko moo baa, sanji 22 moo be bankoo meŋ kaŋ, a be wo bankoo mara kaŋ. I naata a baayoo to wuraarandiŋ, a niŋ a baa ye bori, i taata exile. A baa ye faa a bulu, a maŋ haaɲi ka a furewo samba naŋ fo a ye a furewo samba laa. Ali ka taa wo ke sanawuyaaraŋo ti, ali ka taa wo ke feeyaaraŋo ti. APRC nkoolu, tooɲaa, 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 ali ka meŋ fo ali maŋ a loŋ. Bari ali muru ali la kumoo kaŋ, ali ye sii, ali faŋolu ye ali la kumoo kisikisi baŋ. Ali be a loŋ na ko, ali ye kasoo le fo. Gambia diŋolu maŋ Yaya Jammeh bali naa la Gambia de. Ntolu be suulariŋ a la le bii. N be suulariŋ baake a la le. Haa, niŋ ali ye m maakoyi, ali ye a samba naŋ, wo be kee kuu la baake. Bari, ɲiŋ ne mu kumoo ti saja, bari ali ŋa a juubee doroŋ. Yoo, niŋ wo bota jee, Lamin Jammeh, i be meŋ fo kaŋ UDP, sanji 22, ntolu le ka buutee, ntolu le ka faa, ntolu le ka soroŋ. N ko ŋa bankoo faliŋ, ŋa Adama Barrow ke jee, fo wo si baŋ. N jikita wo be baŋ na. I ye meŋ fo UDP nkoolu maŋ soroŋ, i maŋ faa, bari hani saayiŋ itolu le ka buutee. Bari nte ka meŋ fo moolu ye, diyaamulaa doo ye a fo wo le mu tooɲaa ti. Ousainou Darboe te wuli la a fo UDP nkoolu, ali te a wataatoo bayi, ali taa ali taa keloo ke. Executive members olu UDP, wolu te a fo la ali taa ali taa keloo ke. Bari a tondi UDP diŋolu le ɲanta wataatoo bayi la. Niŋ APRC nkoolu ye ke fati, ye ke fati, baa a be baŋ na le. Haa, ɲiŋ buuteeroo bee, ka a fo n be luwaa le nooma. Tooɲaa, Ousainou Darboe te a fo la moo ye ali taa wataatoo bayi, wo be bula la luwaa le nooma doroŋ. Bari UDP nkoolu le ɲanta wuli la, niŋ i ye a moyi UDP n ka meŋ buutee daameŋ, i fanaŋ ye taa wo dulaa to, i ye a make sure, i ye a ɲoo ke jee, meŋ be ke la wo ye ke, i bee labaŋ police. Wallahi, a be baŋ na le. Wo doroŋ ne be ɲiŋ baŋ na. Lamin Jammeh, wo doroŋ ne be ɲiŋ baŋ na. Ɲiŋ nonsense o niŋ ɲiŋ kuluubaliyaa, ɲiŋ doroŋ, wo doroŋ ne be a baŋ na. Adama Barrow te diyaamu la de. Moolu ka meŋ mura Adama Barrow diyaa niŋ a sawoo. Niŋ a ye moo je bii meŋ be UDP kanatee la, UDP ye faa, wo le be a to, baa a ye wo le fo. Ko a be UDP, a be a make sure la a ye UDP buruka. So niŋ ate ye moo je, ate ye moo kanatee la, a semboo le te a la. Yoo, bari, Lamin Jammeh, moo hadamadiŋo, i ko meŋ mu ti doroŋ, wo moo kendoo le ti. Nte ye a fo, moo doo ye a fo, moo doo fanaŋ ye a fo, no fo moo saba, fo moo naani, moo luulu, i tambita. Saatewo kono moo luulu, moo wooro, wolu ko Lamin Jammeh mu moo kendoo le ti. I la kaabiiloo kono moo wooro ko Lamin Jammeh mu moo kendoo ti, moo kendoo le mu ti. Bari i la kaabiiloo kono, wo saatewo kono, i siiɲoolu moo wooro, moo woorowula ko i mu moo jawoo le ti. Wallahi, woto moo jawoo le mu ti. Adama Barrow, moolu meŋ be a bala, moo mu meŋ ti i ka wo le, hadamadiŋo jikoo buka maabo. Nte ka wo le fo, moo jikoo buka maabo, a ka dende le. Adama Barrow la ɲiŋ jikoo be maaboriŋ ne. Adama Barrow mu jamfaa moo le ti. A maŋ ke ko Adama Barrow niŋ jamfaa, a ye jamfaa niŋ bii le. Adama Barrow mu niŋ jamfaa guroota le. Moolu le maŋ a loŋ, mais i maŋ i la hakilituwo tu jee, aniŋ a maŋ futa palaasi to meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ palaasi siifaa. Niŋ wo te, nte ka meŋ fo moolu ye, APRC walla UDP koŋo, wo buka n samba dulaa to, anduŋ moo si a fo haka te n niŋ wolu teema. Niŋ i be dendiŋ feŋ ne la, anduŋ ntolu maŋ ke sababoo ti, UDP maŋ ke sababoo ti puru Yaya Jammeh ke président ti. Bari wallahi Ala be seedeyaariŋ, Gambia diŋo, duniyaa bee ye a loŋ ne ko Ala taa koolaa UDP le mu sababoo ti, Ala la deemaaroo kaŋ, Adama Barrow keta président ti. Niŋ bii ate wo Adama Barrow wo ye ntolu jamfaa, wo nimisi, wo niikuyaa ka wara baake. Haa, wo diminnaa ka wara baake. Bari a maŋ a ke moo la de, a ke a faŋolu la. Baawo, nte ka meŋ fo moolu ye doroŋ, hadamadiŋo, i buka, Mandinkoolu ka a fo meŋ ne, turoo meŋ ye i jaŋayandi moolu ti, niŋ i ye wo turoo lii, i te jaŋa la moolu ti de, i niŋ moolu be kaaɲaŋ na le. Haa. Adama Barrow, i be Adama Barrow loŋ na daameŋ ko Adama Barrow tooɲaa tooɲaa jamfaa moo le mu. Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Yoo, Lamin Jammeh, m be ite le nooma niŋ faalaŋ. Lamin Jammeh, i ye meŋ fo ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. APRC nkoolu, itolu lafita Yaya Jammeh la, bari ntolu Gambia diŋ kendoolu, ntolu le be suulariŋ Yaya Jammeh la ka tambi itolu la. Ka a samba naŋ, a be koleyaariŋ m bulu baake. Bari niŋ i ye m maakoyi, i ye meŋ fo le mu tooɲaa ti, niŋ i ye m maakoyi Yaya Jammeh samba ɲe naŋ Gambia, wo be ceekuu la baake. Baawo i ye meŋ fo le mu tooɲaa ti, ntolu maŋ Yaya Jammeh bayi Gambia de. Ntolu ye Yaya Jammeh bayi State House wo le to. Baawo mansayaa, niŋ i keta président ti le, i ka taa State House. Jee ka ke i yaa ti. Bari niŋ i la mandaa banta, i la présidentyaa banta, ite la waatoo ka baŋ, i la State House diiyaa ka baŋ ne. So ntolu ka a ye bo State House le, baawo ate le mu bankoo président ti, a be State House, saayiŋ a la bankoo présidentyaa wo banta le saayiŋ. Wo expire le. Ŋa président kutoo soto, wo le ɲanta tara jee, a ka ate bo la State House. I ye meŋ fo a balanta. Duniyaa moolu naata m maakoyi. Bari a fanaŋ maŋ laa dulaa la duniyaa kono, Gambia bee kono tuu, niŋ a maŋ ke State House ti. Muŋ ne na biriŋ a bota State House, a maŋ taa, a ye taa sii a yaa? Wo a ye taa sii banku doo to. Wo a ye taa hani Senegal. Senegal meŋ sutaata Gambia la. Bari jooteyaa, aniŋ jikoo kuriyaa, aniŋ a ye a loŋ ko Siise kiloo, a be bitiriŋ a la kiloo kaŋ, niŋ a maŋ wuli, i buka a loŋ kili jelu le be a koto. Niŋ ite ye a muta ko kili saba le be jee, a tara kili 20 be jee. Niŋ ite ye a muta ko kili luulu le be jee, a tara kili 13 be jee. A ye a loŋ ko niŋ a bota State House, a la kulloo bee be waajari la le fereŋ. Wo le ye a tinna a maŋ laa hani bankoo meŋ be m bala, Senegal, a maŋ laa wo la. Guinée Bissau a maŋ laa jee la. Guinée Conakry a maŋ laa jee la. Mali a maŋ laa jee la. A ye koo fo wuloo kono de. Fali danfoo to. Haa, ɲiŋ bee silaɲaa. Wallahi, niŋ i ye meŋ fo, APRC nkoolu mennu ka a fo ko Yaya Jammeh bi naa, i maŋ i fo kumoo loŋ. Niŋ Yaya Jammeh ye a moyi itolu la faŋo, i be a fo kaŋ ko Yaya Jammeh must come. Niŋ i ye a fo faŋo, janniŋ i ka a farandi, a kiijoo le ka a fara. A kiijoo ka a fara baake. A ka a fo i ye ne faŋo, amma, i ye a loŋ, i maŋ a loŋ, a ka a fo i ye ne, ali maŋ ali fo kumoo loŋ. Atolu ka meŋ fo teŋ, ali maŋ ali fo kumoo loŋ. Baawo nte la naa Gambia, wo si ke noo kuu kiliŋ doroŋ ne ti. Nte be soŋ na meŋ na. I ko m be bo la naŋ Equatorial Guinea le, m bi naa sii la State House as a president. Yaya Jammeh duŋ ye a loŋ ne ko duniyaa, siduloo duniyaa kaŋ, wo te ke noo la koteke. Fo Ala la deemaaroo, fo Ala la laɲinoo de. Baawo joŋo si diyaamu ko joŋ. Bari Yaya Jammeh faŋo la wo te ke noo la koteke. Wo le te ke noo la. So wo le la niŋ i ye a moyi ka a fo ko Yaya Jammeh ɲanta naa la Gambia le, a ka a fo i ye ali maŋ ali fo kumoo loŋ. Baawo a ye a loŋ ko daliiloo meŋ be a tinna a fe kara. Yaya Jammeh ye a loŋ ko niŋ ate futata Gambia, a ka munta suboo, a tondi niŋ i ye saajii bumburuŋo taa, sulu 20 be looriŋ, ŋa a daŋ sulu 20 na doroŋ. I ye saajii bumburuŋo taa, i ye a fayi i teema. Sulu konkotolu. Hey. Wolu 5 minutes wo be a tara i pareeta a bala. I be a talaŋ-talaŋ ɲaameŋ faŋo, a kuŋolu faŋo i te i je la. Wallahi, i ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Haa. APRC nkoolu lafita Yaya Jammeh naa Gambia, bari ntolu Gambia diŋolu le faŋo be sulariŋ Yaya Jammeh la. Baawo i ye meŋ fo, wo tuma a bi taa, maŋ kuwolu loŋ, bari a la taa keta ɲiŋ nimisoo le ti. Baawo niŋ Yaya Jammeh be Gambia bii, dennuŋ ko kumoo banta, i ye a fo ɲaameŋ dennuŋ kumoo banta, n ka meŋ fo wo te fo la. Haa. Bari a buka nte deŋ wo, a buka nte jaakali. Baawo nte ka meŋ fo moolu ye, muŋ ne ye a tinna a borita? Muŋ ne ye a samba in the first place? Niŋ i lafita a ye naa, i be woosi la, i be feŋke la. Muŋ na i maŋ bala a kana taa? Muŋ ne ye a tinna a taata? Baa Yaya Jammeh sanji 20 niŋ jelu a be meŋ bee bili kaŋ, a la kanillaa ye. A ye wo bee tu a kooma. Sanji 20 niŋ jelu, a la mansonoo meŋ loo kanillaa, a ye wo bee tu a kooma. Sanji 3 ɲinaŋ a ɲaa maŋ wo je. Dulaa doolu fo tumboolu, i ko dulaa doolu fo siiriŋolu ka joloŋ. Woto i ye a loŋ, niŋ ɲinnu ka loo i ka a fo Yaya Jammeh ɲanta naa la, niŋ Yaya Jammeh ɲiŋ mu a ka a fo le, ali kana n na barakantayaa le fo, ali n na dinkuriyaa, ali ka wo le kankulaa, muŋ na ali ka kali ɲiŋ fo ali daa la? Niŋ ali ye ɲiŋ fo, i ye meŋ fo maloo le mu. Maloo le mu. Yaya faŋo niŋ i ye ɲiŋ moyi a ka malu le. Because a ka a fo n na party diŋolu faŋo, n na partiyo diŋo faŋolu ye n feeyaa le, i ka n feeyaa le saayiŋ. Baa, ali Adama Barrow la mansakundaa kono juubee baŋ. Gambia diŋolu meŋ ye niyo laa a ye, aniŋ Gambia diŋolu meŋ ye Gambia guru gara dictator, i niŋ Yaya Jammeh be kuntuŋ kuntuŋ na ɲoo koto. A si kuu jawoo bee si ke noo la. Bii Adama Barrow la mansakundaa kono, a ye wolu bee jenkendi le, moolu mennu maŋ a kalamuta. Bii mennu ka diyaamu Adama Barrow la mansakundaa kono, i kaŋolu ka jamfa, i ye kaŋ soto jee. Wo kara kiliŋolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ Europe, a taata wolu le kamanaŋ, mennu ye a loŋ ko i be APRC le daati jee, a taata wolu le kamanaŋ, a ye i kafu a faŋ ma. Yoo, bari, i ye meŋ fo doroŋ, moolu maŋ meŋ faham, moolu mennu be Adama Barrow bala, bari jamfaamoo niŋ jamfaamoo le fanaŋ ka taa. Ate be wo jamfaa la ɲaa wo ɲaa, bari aniŋ moolu mennu fanaŋ be ɲoo bulu, wolu fanaŋ be ate jamfaa la le. Baawo wolu fanaŋ maŋ tara ate yaa dillaa ye Ala. A maŋ ɲiŋ ne loŋ. Baawo APRC nkoolu, ŋa APRC nkoolu mennu je, doolu be jee, wolu niŋ kooli sono sawunta ɲoo la le. Mennu ye fanke die hard APRC ti. Wolu bee la nafaa la nooma jee. Bari biriŋ i ye a je ko APRC silaŋo, i be faa waatoo, saayiŋo kaŋ moom, i be jufa kaŋ ne. Wolu, janniŋ i ka boyi, i ka faa, wo ye a tara wolu bota jee. Wolu bota jee. Hani ɲiŋ Sidi Njaay ɲolu, muŋ na wolu bee maŋ bo APRC silaŋ? Baawo i ye a loŋ ko APRC, a tondi wuuru kenseŋo loŋ doroŋ, bari kese te jee. Foɲo kenseŋo le be a koto. So wo bota jee, a ye a loŋ ko a be feŋ soto la daameŋ, a be domoroo ke la daameŋ, wo leŋ Adama Barrow yaa, a taata Adama Barrow yaa. A taata Adama Barrow, baawo a ye a loŋ ko a ka meŋ domo noo APRC, saayiŋ a te wo domo noo la jee. So a ko, saayiŋ niŋ kumu, APRC be, ate ka baluu nuŋ wo le la. Saayiŋ bii APRC niŋ a tuta jee, wo be baluu la ate la. A ko hani. A taata Adama Barrow puru a si baluu wo to. Wo maŋ soŋ moo ye baluu a la de. Because a be APRC la, a ka baluu APRC. Saayiŋ APRC futata stage le to, you know, a tondi Sidi Njaay ye a je ko ate te APRC, a te baluu noo la wo to koteke. Wo le be baluu la ate la. So ate duŋ te soŋ na wo APRC ye baluu a la. So a ye a je ko Adama Barrow yaa, saayiŋ niŋ a taata wo to a be baluu la wo to le. So a ye fayi Adama Barrow yaa. So ɲiŋ moolu meŋ bee ka wuuri Adama Barrow nooma, i bee be wolu le, i baluwo. Moo wo moo ye a loŋ ko i maŋ tara baluu kaŋ Adama Barrow la, i ye a yitandi ko i ye bankoo le je. I lafita bankoo ye loo tooɲaa kaŋ, aniŋ wolu bee kuntuta le bii. Feŋ wo feŋ be a bala bii, wolu maŋ keeyaa baatu bankoo la ɲaato taa la, wolu ka meŋ yitandi Adama Barrow la, ntolu be baluu la itelu la. I ye feŋ wo feŋ fo doroŋ, hani i ye daajio tupi n be a newuŋ na, n dankoro ŋa baluu la. Wo le be a bala bii. Bari janfaamoo niŋ janfaamoo le ka taa. I ko niŋ i be jamfaa dinkoo siŋ na, i kana a dinkandi. Kaatu fo faŋo be labaŋ na jee, i maŋ a loŋ. Adama Barrow, wallahi, a ka ɲiŋ jamfaa dinkoo meŋ siŋ, niŋ a curumpenta jee, fo laakira de. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, niŋ moolu hakiloo be a kaŋ. N ko Yaya Jammeh ka jamfaa dinkoo meŋ siŋ, wallahi, niŋ a bulata jee, niŋ a maŋ i kee kuu, a te bo la. Anduŋ wo le keta. Biriŋ a jolonta jee a maŋ finti. Biriŋ a jolonta jee a maŋ finti. A ye i kata ɲaa wo ɲaa, a niŋ a la moolu, i lollonta ɲoo kaŋ ne, i lollonta ɲoo kaŋ, i ye i buloolu fintindi, i be dinkoo kono, moo, i buka i je. Wo le be ke la Adama Barrow la. N ko ŋa a moyi a la miti, Basse ko fo Maliyanoolu le, ŋa fulaakoolu je le, meŋ ye a loŋ ko foreign fulaakoo le mu wo ti, meŋ ye a loŋ ko wo le ka kafu a ma. N ko tooɲaa, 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 niŋ ɲoo neenewo te jee, Adama Barrow ko Gambia diŋolu be ate le kooma, jamaa be ate le kooma, why a be moolu feefee la banta? Why a be foreign, so, a tundi, foreign fonkoolu taa la, a be wolu feefee la? A be taa moo kotoŋolu feefee la naŋ? Those people are foreigners. Wolu maŋ ke Gambia diŋolu ti. Niŋ a be jikiriŋ Gambia diŋolu le la. Ha, UDP o de, biriŋ Yaya Jammeh la time fo bii, UDP maŋ foreigner samba naŋ meŋ be laa la i kaŋ, UDP buka taa moo feefee naŋ banta. Gambia diŋolu be jikiriŋ wolu la. UDP la crowd bee, Gambia diŋolu be jikiriŋ wolu la. I ka i miniŋ Gambia diŋolu le la, i be jikiriŋ wolu le la, wolu le be i kooma. Haa. Bari i ye a je moo wo moo la duŋ a maŋ tara laariŋ a faŋ na. Niŋ tooɲaa tooɲaa Adama Barrow ko ate be laariŋ a faŋ na, Gambia majority be ate le kooma. Baa niŋ ɲoo neenewo te jee, why a ka taa moolu feefee? Why a ka taa moolu feefee banta? Ali ŋa taa de. Niŋ boroo maŋ mee, kooma tuulaa buka loŋ. Saja diyaamoo mu wo le ti. Niŋ ite ko ka moolu le kamfandi, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i ka taa kuma le fo. Meŋ ye a loŋ ko ite ka taa kasoo le fo, i maŋ a loŋ i ka meŋ fo. APRC nkoolu la mitiŋo bee keta Yaya Jammeh hadaaɲoolu ti, aniŋ Yaya Jammeh la barakantayaa kankulaa, aniŋ Yaya Jammeh la dinkuruyaa. I ko dammaa le kankulaa. Ka a fo a ye ko i be jaŋ sanji 22, i naata, you know, moo doo naata from nowhere, a ye i bayi tilibula, just, you know, wuraandiŋ kiliŋ doroŋ. Ka i wulu bayi, ka i bayi ko wuloo, i ka wuloo bayi ɲaameŋ. Ka i bayi ko wuloo, i ka wuloo bayi ɲaameŋ. Hey. Dukare APRC nkoolu ye moolu maakoyi Yaya Jammeh samba naŋ. Haa. I ye m maakoyi, niŋ i ye m maakoyi wo beteyaata baake. Bari nte wo de bii, niŋ nte baadiŋo le mu Yaya Jammeh ti bii, m be a fo la APRC nkoolu ye Dukare, Yaya Jammeh naa kuwo ali ŋa wo bula. Niŋ ali ye ɲiŋ fo, n niyo ka kuyaa baake. Kaatu hadaaɲiroo le be a kuwo kono. Ntolu maŋ a loŋ, bari APRC nkoolu be Yaya Jammeh hadaaɲi kaŋ ne. I be a hadaaɲi kaŋ ne, a la dinkuruyaa niŋ a la barakantandiyaa, i ka wo le yitandi a la. Baawo moo meŋ ye a loŋ a baa faata faŋo, a maŋ a baa silaŋo niŋ feŋ te, wallahi tooɲaa tooɲaa niŋ Yaya Jammeh mu kendoo ti. A barakata, n ka a la barakoo moyi ɲaameŋ ko kee kendoo le mu a ti. Wallahi a baa te wo samba, a baa furewo a te wo samba la a la. Honestly, a baa furewo, a te wo samba la a la, a be, a faŋo le be wuli la a ye wo samba naŋ. A be a je la meŋ be ke la wo ye ke, bari a baa, a bi naa le. Bari a baa furewo a ye wo samba la. Hey, Moro, tooɲaa tooɲaa APRC nkoolu ka kuma baa le fo Yaya Jammeh. I ka kuma baa le fo a ye. I ka a hadaaɲi baake, anduŋ i ka kuma fo a ye, i ka kuma jawu baa le fo a ye. Niŋ i ye a fo ate faŋo, no, ŋa a loŋ ko a ka kamfaa le. Haa. Je, i ko moo baa, sanji 22 moo be bankoo meŋ kaŋ. A be wo bankoo mara kaŋ. I naata a baayo to wuraandiŋ, a niŋ a baa ye bori, i taata exile. A baa ye faa a bulu, a maŋ haaɲi ka a furewo samba naŋ, fo a ye a furewo samba la. Ali kana wo ke sanawuyaaraŋo ti, ali kana wo ke feeyaaraŋo ti. APRC nkoolu tooɲaa, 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 tooɲaa. Ali ka meŋ fo ali maŋ a loŋ. Bari ali muru ali la kumoo kaŋ, ali ye sii, ali faŋ ye ali la kumoo kisi kisi baŋ. Ali be a loŋ na ko, ali ye kasoo le fo. Gambia diŋolu maŋ Yaya Jammeh bali naa la Gambia de. Ntolu be suulariŋ a la le bii. M be suulariŋ baake a la le. Haa, niŋ ali ye m maakoyi ali ye a samba naŋ, wo be kee kuu la baake. Bari, ɲiŋ ne mu kumoo ti Saja, bari ali ŋa a juubee doroŋ.